Musika malia e bena pese atuai lewa pese le nā le 5 stars ele nei vaenga o le tai au. Ia, e na ua se fulu ma le 5 minuta leo te inele itu la fitu. Ia, i le tautua mala unanga ne le si ufongo sa moa le tu AP. Ia, ele nei fo i vaenga o le tai au. Ia, ele tātou wala whai mai ai. Whangunga le leo le nei aso fau ma le nei tai au fau. Ia, ele ala whai mai al tu tele. Ele tautununga ma le manatu. Ia, whaapena fo i ona anga mali to tele nunga la tele. Ia, o lesi to tele o mamalo le tātou tunu u lea uanga i atu. Ia, ile no whanga fo i tona i mato. Ia, waili le ia lo vave ia ia vave ona maua le paka o lo sa. Ia, ona e o te tonu ili te tonu o loto a. Ia, e na o ta avale lava le malo. Ia, malebala aulia. E mawhai ona paka ai. Ia, o le lautele ma le loa loa na ia tātou tangata. Ia, tātou e wala aulia umalava tātou. Ia, o le winga le whaamatalanga. Ia, o te tonu o loto a. Ia, o le awere wha mua mua e paka ai sa. Ia, o tātou wala aulia whaapitoa. Ia, suia malo. Ia, mai Amerika Samoa manisi fo i o atunuu. Ia, whapena o na wala aulia. Ia, ai mai se ai. Ia, o susunga i whaipule po tofi o i tu malo. Ia, lea o le a. O le aunga iai. Ia, a tātou Faasalalauga Tuusao. E pe ona iai le nei vaenga le tai au. Ia, ai tātou se emes tātou whaafifianga. Ia, mo le nei vaenga le tai au. Than with you, my love.
Whawhiwhianga na musika so I whewhiloi o le nei vaenga o le taiao mai le kolisi avele ia I le 2 minuta leo te inei le itu la me fitu ia I le nei taiao whiwhia foi ia o le ua whatas mai le whionga Saint of Lava ia tulanga pe o nei tātou whaasoa masani o le nei foi vaenga le taiao ia whaabalo so I whamaruia lau tau whamaui malo le lau usul nei taiao. Ia, malo fo ile soifua ta Filipepe, malo fo ile fonga ta watai ma le tautuaina o le tātou watunuu I lea tai au ma lea tai au malo soifua nei tai au fo fatalo fatu fo I le mai moa whaafonga mai ale mamalu o le tātou watunuu o loo mafuta mai ele ngata o Samoa nei ia ai whapea fo I le lalolangi fafo o loo mafuta mai lunga o upenga o feso ta inga soifua manuia I le nei tai au fo mātango fie le tau I Samoa nei ta fili ia I le whaamoe moe o le nei aso e pei o na a whaapea o na fofonga I eilo tātou watunuu ia ma whaatali tali fo I eilo tātou watunuu I le aso le nei o le aso o le whaatauto ina o sui mamalu o le Palemene o Samoa e pei o na mai ailana whainga filifilinga I le masina na se ima vai atu nei lea sa o tātou mōli mauina uma. Sa leila wal tūlanga lea, ia, lena u tal no atul tai au mana tol to tele la ua usu atu I ngā uta maui. Ia, ua fo ila lea le ititi le kapaka. Ia, e pe o tātou le lau tele. Ia, e su ele me paka il ta avale le tangata. Ia, vangana I to tonu o le nofuanga loto ai o le tātou a fale lea le multipurpose team. Ia, le fa vanga ia le kapaka o tonu ia mo ta vale foi la wala lia mal malo ioi ia pe ia ona sauno atu ta Filipepe ia o le tūlanga nai ala iona whai tātou wa tusi vala au lia ia o fo I lava I le au tu stala o lai whai ala tau pasi fo I e ma whai ai ona ulu fale ona e tali tonu e whai sina tumu o le tātou wha moe le tai au nei ia mai a whaila e te fia ngā e ituana I mata o lona winga ia a whai ele ai so pepa e te ulu fale ai ia e te tapu a ia tūlai I whafole maota lai whaatino ai whai lava si to tele o le tātou watunuu ia awa o sui mamalu uma o le Palemene ta Filipepe o lea e whaatau tō I le tai au nei ma o le polkalame la o le tai au nei o le tatalaina lea o le Palemene lona se fulu ma le valu o Samoa whaatau tō ina ai le fofonga whetalai masui usufono o le Palemene ma le whaatau tō ina o le Palemia fau po le Palemia filifilia ma minista o le kapeneta I le so o le alau whaatulanga mai tātou polkalame o le tau le iwa wa whaamoe e awhiwhio ai le au wala au lia. O le 25 e te ai le iwa wa awhiwhio sui o le fono sui tōwhia ia whaapea le awhionga le whaamsinu sili. O le awha o le iwa wa amatalia alua ia le tātou sauninga. O le wala au e tāpuai ia o le a taita ia le sauninga e le sisunga ia Reverend Panapa Fata To'o o le kalesia whaapotopotonga Kerisiano I Samoa I Sasina. Ia e a matalai le a matalotu fo ilea a nganga sai so o ai ma le tatalo a mata ia ona so o ilea ma le vi inga mua a pei se vai tafe. Ia ona whanga solo ai lea o le sauni ngā lotu e taita ia le sunga ia Reverend Panapa Fata To'o le e whakasa I Sasina. A mai ale nā, ia ona o le se fulu 5 e te aile I tūlai se fulu le olo whaatulanga mai. O le sauninga wha Palemene ta fili. O le whaailoa ina o tusi wha maonia o le filifilia. O le whailau tusi la o le fono au whai tū la fono. O ia lea e ngafa ma le ngā luenga lea. O le saunoanga wha awhailoa e le whailau tusi a le fono au whai tū la fono. Wha maonia o le fofonga whetalai ma le sui fofonga whetalai. Ia ma le wha maonia lea. O le Palemia, po le tofi Palemia o Samoa. O le toe 15 minute I le se fulu maltasi,
o le a whaapea loa o na tauaofia ia sauninga lea Palemene. Ia i le tō ai taunu uatu o lana fionga i le ao mamalu o le tātou mālo. Le a fionga tui ma le alifano va le toa sua lau vile lua. Taimi lea i tō ai taunu ua i lana fionga. Ia o na whaapea fo i leo na tūtū la i le ao fia mo le taunu mai o lana fionga i le ao mamalu o le mālo. Maasia sia le tūla i whaaloalo a malo le malo. O lea e whai le tūla i whaaloalo ta fili i le sauninga lea i le tai au nei. Ia o na fio loa lea o le a fionga lea o mamalo le malo i lona a fioanga. Ia o na whai aloa lea o le taulanga lea ngai. Lea ngai lana ngā luenga maasani lea e whai. Ia ona taina loa lea o le vii o le saolotonga o le tātou mālo. Le whaasolonga le nā. Ia o le vaenga lai so o ai lea mai tau atu. O le whaatautonga o le awhionga i le fufonga whetalai. A filifilia o le maota. O na so o ai lea o le whaatautonga o sui usufono filifilia o le Palemene lona se fuluma le valu o Samoa. O a mai ale na ia o na so o ai loa lea ma le lenga mai le no fuali i lona winga o le lenga le au mamalu o le tātou mālo. Ia o na so ai loa lea ma le tolo po ina o tau o le manga le fono a wau fai tū la fono. Ai whaatino loa le sauninga wha le mālo. Lona winga e tolu sauninga ia e whaatino le tai au nei. O le sauninga la wha le mālo o le saunoanga a mata le whai lautusi o le kapeneta. Ia a mai ale na ona so loa lea ma le whaatauto ina o le Palemia o Samoa. Ia ona so ai lea ma le whaalinga le Palemia. A mai ale na whaatauto ina loa o minista o le kapeneta. Ia a mai ale whaatauto ina o minista. Ia ona so ai lea ma le whaatauto ina o minista lango. Ia a mai aloa ia le sauninga le na ia o le tatalo o le whaapa ia ina o tō finga. E whaatino lea le taitai o le sauninga. Ia lona winga o Reverend Pānapa Whatato. Ia maso ai loa ma le whaamanuia. Ia ma le saunoanga whaai ua le afionga i le taitai o le mālopo le afionga i le ali Palemia. Ia ma whai ai loa le tau mawhitanga. Ia ma whaapena loa na whaamai ai le sauninga. Ia o le polka lame le nāta fili o le tai au le nei. Malo fonga lau tau whaamaui e le o se taimi pupu la. E le o se taimi pupu lea o le a whaatino na il tātou sauninga. Ia, ai mo le silafia man le whaafonga mai le malo le tātou o tunu. Ia, e anga ia tulawa tātou Faasalalauga Tuusao i lunga le tātou a unanga le nei. O le si ufongo Samoa le lua api, tātou wala leo amo 5 Famo iwa tasi tesimal tasi, famo iwa lua tesimal tasi, famo tasi ofit tesimal fa, tātou sina radio app, o le tātou wala ata le malo le TV iwa, ia o le tātou 2AP Facebook page, o le tātou 2AP YouTube channel. Ia o nanga umalawa na bawi, ia o le alo o anga ia tuai lona winga, ia e filifili ala oi, po fia le vaenga o tātou au nanga na, ia ma tātou fola na, ia anga iai ia ma e mai mo mai ai pona ho te whainga luenga wale mo so wa no te anga ia tuai o tātou wha mo tele le tātou o tunu o te poli ia anga ia tu lava le TV va ma le tātou tu ipi mo mo ia tu tātou Faasalalauga Tuusao ia e tu so tātou wha mo ia e pe ona iai le nei vaenga o le tai au malo sa no io ia o le tūlanga le na o le tautua le na le si ufonga sa mo le 2AP ma le TV iwa o loo Tuusao atu i lo maota ma lo lawa ia tātou Faasalalauga i le tai au nei i le tātou sauninga e pei ona e whaafonga mai iai o le whaatautoina o sui mamalu o le Palemene lona se fuluvalu o Samoa o le Palemene lona se fuluvalu le nei a o le Palemene lona se fulufitu lena mawai atu ia lea sa i lalo le taitainga a le afionga i le tamaita i Palemia o le sa avea ma Palemia o lo tātou mālo ma le atunuu le afionga le sa whaapito ia fia me Naomi mata afa ia le ua mawai atu ia le paia inga le na le ua tātou taunuu i le aso tau poina ia o le aso sa o tātou whaatalitali uma iai le ua tātou taunuu ai i le whaatau toina ia o sui mamalu o le Palemene o
Samoa i lana paia inga lona se fulu ma le valu. Ai mana tua la ta Filipepe ia o lona winga o le Palemia lona fitu le nei o le malo Samoa. Lea le atu la i mai pe mai ana whaatau tō i le aso le nei. Wa o le tausanga le aso mua Januari o le awhaiva se lau ono sfululua. Lea sa tuto o tasi ai lo tātou malo Samoa. Mai pulenga whaakolone ale malo New Zealand. Lea na maua ai lo tātou malo Sauloto. O le ulua i Palemia la ia o le awhionga i awhia me ma tā awha whaumuina mulinu ule lua. Ia o le tua ālea o le awhionga i le sao whaapito lea sa avea nei ma Palemia o lo tātou malo le paya inga o mawai atu. Ia o na whaatasi aila ma le awhionga i atu pua tamasese le alofi a ana le wha. Ia o na soso ai lea ma le awhionga i atu pola efi. I le tausanga lea e tasiiva fitu ono i le ia Februari le awhaiva se lau valus fulu ma le lua. O aukuso i le awhaiva se lau valus fulu lua i a te sema i le tausanga lava lea i awhaiva se lau valus fulu ma le lua. O na soso ai lea ma le awhionga i a wa ai kolone. Ia i le awhaiva se lau valu lua i a Februari i le aukuso lava o le tausanga lea. Ia ai ma te sema i le valu lima i a Februari o le awhaiva se lau valus fulu ma le valu. So ai loa lea ma le awhionga i a tō filau eti a le sana. Lea na whaamuta i le a Novema i le awhaiva se lau valu. Tu sala o aperila i le awhaiva se lau valus fulu valu. Nga i a Novema i le awhaiva se lau valus fulu valu. O tausanga i e whaamau i le whaapea mai te sema tasi iwa valu lua, ia te sema tasi iwa valu lima, a perila tasi iwa valu valu, ia Novema tasi iwa valu valu. Tasi iwa valu. Tasi iwa, Tu sa sfulu tausanga. Ia. Sfulu tausanga ma so e lua se lau lua sfulu iwa. O na susoo ai loa lea ma le awhionga i atu ila epa, fatia lofa lupe soli ai ono ne ioti sa ilele maliele ngaoi, ia ile afe iwa se lau iwa sfulu valu Novema, se ia o mai le lua afe lua sfulu mantasi. Ia, lea la ole a susoo ai loa ma le tātou Palemia. Lona valu lea ole a wha apea o na wha a tautou ina i le sauninga i le tai au nei. Ia ole wha solonga na o tai o le tātou malo. Ia po o Palemia fo i la tau sa se ei mai le no foa o le taitainga o lo tātou malo ma le atu nuu i tausanga ua mawai ia po o paia inga manofoa inga sa iai a lo tātou Palemene o Samoa. Ia, malo, tūlangana lo na winga lea e mai tau atu lo na fitu mai loa, ia, le awhionga le sao whaapito. Ia, lo na valua i loa le awhionga i le laule na mali atua, le watea po lata i waufosi. Ia, i to finga whaata i tai le tātou malo, le alai whaamawina i le asoe amata i le nofoa inga lauli. Lo na winga lao lauli le mali atua o le tausanga le nei lua afe, lua sfulu ma le lima, i lo na aso se fulu ono o le maasina le nei o se tema. Lea la amata i lana nofoa inga i pale mai ai i le tofi Palemia o le tātou malo ma le atunu. Ia ele o ni tama i taimi fo i nei taimi pe a fua tu i ai le tuto tasi o le tātou malo. O lea ua ono se fulu ma le tolu tausanga. Ia. Lo na winga a tātou waulia le tuto tasi o le tausanga fo. Ia ua tātou la atu i le ono se fulu ma le wha tausanga. Ta Filipepe. Ia, o le tulanga na tau pule le alofo le atua. Ia, tātou au lia atu iai. Ia, o le fuala le na mua. Ia, a le tātou whainga malo le nei. Le pae inga nei lona sfulu valu. Ia, wale mai tau atu le awhionga le sao whaapito le na mai le pālota luafe lua sultas. Anga i tausanga nei, luafe lua sulima. Le alawa amata i fo i le paia inga le awhionga la aule le mali atua. Ia, mo le nei lima tausanga. Ia, se ia to e whaatino fo i le se tātou whainga pālota.
o se tūlanga matangofia fo i le vavai atu i le tala Faasalalauga o le Palemene o le tātou atunuu ia e maise fo ia o tua sa tūla i mai le tau aveina o le tofi o tō finga ne le tofi Palemia a wā o lea e whaatūlanga mai tātou Paul Kalame ta fili le tai au ne ia le taimi e whaatau tō ai ia le fofonga whetalai o le maota ia ma le sui fofonga whetalai mai tau atu lai le lisi o i lātou sa se e mai le no foa fo i le nei wai tasi le nei no foa tā ua o le tātou o le Palemene o Samoa o le fofonga whetalai i lātou sa avea ma fofonga whetalai e whaatau taia tau alumanga le fono au whai tū la fono o le tausanga e awhe iwa se lau 5 fitu i le awhe iwa se lau 10 ina ua mata mai ia le fono a Samoa, le fono a Samoa. Le ana tūla i mai ai ia le fofonga whetalai ia lua whatāsanga kalapu. Lua whatāsanga kalapu ia o loo whaingoa ai le maota lea wase eine ia le ofisa o le fono. Le ofisa o le fono e tali ai ia lo lātou maota, ma le lātou ofisa lea o loo fausia le taimi. Nei lea foi sai ai ia le ofisa o le komisi o whainga pālota. I le maota lea lai whaingoa ia lua whatāsanga kalapu. O na so ai lea moa tausilia, i le tausanga i awhe iwa se lau ono wha, i le awhe iwa se lau ono sfulu ono. So ai lea ngele ate, i le awhe iwa se lau ono fitu, awhe iwa se lau ono iwa. Awhe iwa se lau fitu se fulu, i le tasi iwa fitu lua. O na so ai lea matole a foa talitimu, tasi iwa fitu tolu, i le tasi iwa fitu 5. Ma e a tole a foa talitimu so ma leota le ulua iali i tu au ale, tasi iwa fitu ono, i le tasi iwa fitu valu. Ia o le fionga tu ufale to ese na so atu ai ma leota le ulua iali i tu au ale, tasi iwa fitu iwa, i le afe iwa se lau valtas. So atu ai lea manonu malo le ulu moenga so fara, i le afe iwa se lau valulua, i le afe iwa se lau valufa, to e so i le afe iwa se lau valulima, i le afe iwa se lau valus fulfitu. So o atu ai ma e au peni a mina, i le afe iwa se lau valus fulu valu, i le afe iwa se lau iwa tasi. So o atu ai ma afa masanga fatu va ili, afe iwa se lau iwa tasi, i le afe iwa se lau iwa fulu 5. O na so lea ma la fionga to le afoa faafisi, i le afe iwa se lau iwa ono, i le tausanga e lua afe ma le tasi, i le lua afe ma le ono. So o lea ma la fionga to lo fua i va le lei fa le moe le a taua, i le lua afe ma le ono, i le lua afe se fulu. Ia o le fionga la auli le uatea polata i vao fosi Schmidt, i le tausanga e lua afe se fulu tasi, i le lua afe se fulu ma le ono. O le afionga le au pepe to le afoa, taima ai ono a pulu faafisi, leana to e tula i mai, i le lua afe sfulu ono, se ia faamuta i le lua afe lua sfulu maltasi. Ia ona so o mai lole le lua afe lua tasi, se ia tau mai le tausanga le nei lua afe lua 5. O le afionga o le sunga pali ili o loipola ta euma se pa. Ia o le faasolonga na wa tato fofonga fetalai. Fonga fetalai o le maota i la tamali o tupu ma tamali o le tātou watunuu ia sa tautua i le nei fo i nofoa o le nofoa o le maota o le fonga o le maota ia po le fonga fetalai o le maota lea o le afa atauto ina i le tai au nei to tonu o tātou sauninga ia o le afa atino i tua nai mato ta fili. Malo le fonga mau ia mai tau atu i o le tātou no fuanga le tātou team. Ia, o lea ua se eile to tele le mamalo le tātou tunu. Ia, e pei ona sila matanga ia to iai lunga le tātou live. Ia, po tātou Faasalalauga Tuusao. Ia, o lea ua amata na se eile to tele. Ia, o le au lia. Ia, tulanga pe ona ei, ai o fōlinga na, ia, o le tā o tonga fo ile na o le tātou maota, ia, e pei ona iai, o lea e teu lava, ia, i te unga e pei ona iai, ia le tā o tonga o te tono le maota fono, i nei tia whau i muli nuu, ia, le tulanga e pei ona sila atu iai le tātou utu nuu.
e pe folinga mai to tonu le tato maotalia ia ele ai lava seisi so ona nga ia tu iai pe ona sauno atu le to faya maui ia se ivanga nawa ia lau pasi ia o ila tau fo ifa abito wa ia la tu siva la ulia ona mafaile ona nga ia tu tonu ia le tulanga pe ona iai ai o le sila maina le tato tunu ia e tulanga pe ona ta oto ile tato wa maota ia ele tato multi-purpose gym i tona i mato ia lea pe ona tapu vai tasi ia tato sauninga umanei ia lea e fuafua e afa lo lei tula iwa ile tau nei ia ona a matalo ia lo lea tulanga pe ona iai. Ioe, ia, malo lava ile tapua inga lo tato watunu o lea wato e se fulu iwa minute o na tale o lei tu lai valu ile tai au nei le tautua tu sao nei ale si ufonga o Samoa ai awa te pole mauma i pele ki o lau la au ia ai mai se foi ia o lau TV ile TV iwa ia male tu AP le si ufonga o Samoa o le afa pia lava o na longo puia li ilo tau mamalu e tusa o le whaanga solonga ia o le sauninga i le tai au nei a wale whaatautoina o le Palemene lona se fulu valu o Samoa ma o le tala whaasolopito o le tai au le nei ma le aso le nei o le a whaapea na whaamawina i te tonu o le tala whaasolopito o le Palemene o Samoa mo le lumanai i tupulanga lalo vaoa ma alo ma whanau o le tātou atunuu o lo soifu ane i Samoa i le taimile nei awa o lea foi e pei ona whaafonga mai ia ele o misi lava o lo whaapea lava o na whaamaumawina uma ia le whaanga solonga o le tala whaasolopito ia o le tātou watunu ue pei o na iai ia le aunga Palemia le tofi Palemia ua mawai tawhiri ia o le aunga fofonga whetalai ua mawai atu se ia o mai le taiminei ia whapea foi ma le nofoa inga o au mamalu o le tātou malo lea pei o na muai tūlai mai ai pe se ei mai ele a fionga tupua tamasese mea ole i le nofoa o le au mamalu o le tātou malo i le afe iwa se lau ono lua i le afe iwa se lau ono sfutolu ia o na soso o mai ai lea ma le sunga ia mali e toa tanu maafili le lua i le afe iwa se lau ono lua se ia whaamuta ina ua tu malo i le lua afe ma le fitu ia o le afionga tu ia tua tupua tamasese efi lua afe ma le fitu i le tausanga i lua afe sful ma le fitu ia o na soso o mai loa lea ma le afionga ia tui ma le alifano va le toa su alau vi le lua i le lua afe sful ma le fitu se ia o mai i le tausanga le nei ma le tai au le nei pei o na whaatulanga mai ai fo i le tātou por kalame mai sa o tafili o lea o mai tau watu ia ua amata o na no foia ia le maota i tuana i mata o le afanga solo el tato sauninga ma le por kalame o le nei tai au le ua mai tau watu ia wala e papa e mai le to tele papa e mai momu fusi ua momu ia ele ngata ilea pe ia wa ia fo ile au fai pese le ala tau te pese ina li inga o le atua o le sauninga i le tai au nei ia malo mau i oe sa o le leila wal tūlanga na ia ele ngata fo le malo la wala ulia ia a ua mai tawina atu foi ia le se e iai ma le alala mai ai ia o sunga i mwhawhianga inga malato faltua ia a mai se foi o lea ua mai tau atu ia o to ai tau nuu foi nisio sui mamalo le Palemene i te tonu le tanto mota ia e pe ona tapu vai tasi ia i tanto sauninga le nei tai au ia o lo o whaatino ina ia e pe ona mai tau atu i le anga inga iato le tato o tunu o lea foi lao lo o tiu te ai li i matamai tai malo le malo ia awale mauti noa e saunga le mu ia ina ia uli masao le tātou wha moe ia e pei ona iai le tātou wha moe le nei foi vaenga o le tai au ia a mai sei foi ia ua atofa ina lava i lātou o le au whai ngā luenga lava le whailau tusi le fono o au whai tula fono ia malona ofisa o i lātou tonu nā lea patino tonu iai ia le matawha ioi o le anga ia tolu mamano le antunuu ia whaasino o i le nofuanga ma le vaenga ia o tutono le maota e te tauna ese e iai o la fu o maea o na maa ioi o le lei ia vaenga e lalam papa awai ia i lātou ia
ia mai se o na le tua ma la to fo tua o au vala au lia ia e pe ona mai tau atu ma silasila atu ia le tātou tunu ia i le ala usupo mai nei tama o nei tina o tau ainga ia o afio anga o lalafanga ia a mai se fo i tu malo ia a wale o pongi ina ia o le wha moi tele le tātou tunu e pe ona fofoina ia le ua tātou iai le nei tai au toi seanga ia ona amata lea ia o le vi inga nai fo i le tua a wasa taumate ia be tātou te ulia mani ale nei tai au peita iane ia e lau le file mua le tua i me uma ia maise le lau le lei tu langa i pe ona mamoni mai ai le soifua ia o le loa se tātou tunu ia mai tau atu i fo i maui to tele i lātou malanga mai atu no mamau ia maise tātou wala ulia mai atu no mamau ia e pe ona ngai mai e moni mawina ia le wha moi tele le tātou malo i le nei tai au Malo fa aftai fonga a ta Filipepe le tulanga na wa amata ona fa atumulia le mauta i tuana i mato o wali mamalo le atunu moli mawina fa moi le nei tai au ia ai manatu o le ase iwa vai foi o le nei vai ngol tai au sina tato peselia ona taliu mai le ato i fa awau le tato fa soal nei tai au mal tua tale iwa o taliu tato Faasalalauga i tuana i mato
Ia, se mal tanto taimi ne vaenga le tai ao lea ua toe 20 minuta le toe na talea o le itula e valu i le tautumala unanga le sifongo Samoa. Ia, i le nei fo e vaenga le tai ao. Ia, maui, ia, sila mai lo tātou tudu ulunga o penga ta wha ilangi mai sul tātou wala ata. Ia, o le falling of aia le nā. E pei ona ta oto mai ai tu tonu o le tātou wa maota. Ia, i tona i mato i le se e fo i le mamalo le atunu. Ia, i le mai tau atu. Ioi, tūlanga nā le wei nei tai au to tele le mamalu le atunu ua tau nuu i le maota i tuana i mato ia awa o le awala fo i e leina tuli atu e le mamalu le atunu le tai au ina ne ipoloka le awala ia ona tuai e lea ona o alatu ua a mata le sauninga o le tai au. Ai o le aso le nei peia o na fai atu le taimi ua sola. Ia o le aso e wha amauina i le tala wha asolo pito o le tātou atunuu. O le aso le nei wha atautoina ai ia sui mamalu o le Palemene. Lona se fulu valu o le tātou malo le Palemene o Samoa. Le ua mawai atu le paia inga lona se fulu fitu. Ia ilalo le taita inga le afionga i le sao wha apito. Ia o le Palemene la nei lona se fulu valu. Lea o le a wha atautoina i le tai au nei ina ua maea le whai ngā filifilinga lo tātou atunuu. Sa wha atinoina le aso luas fulu iwa o le masina o au kuso lua awhe luas fulu mali lima. Ia o nasa so o ai lea ma le whai taunga loa ia e le vai aso mua o se tema. Ia lea ua tātou tau nuu i le aso e wha atautoina ai sui filifilia o le maota o le Palemene o Samoa. Wa loa ia lo na filifilia ina ua mai al fai taunga loa ia ta filipepe. E malo o le tulanga na pe oni ai o le afo e mana ia le sila atu le tātou atunu. Ia o la ia le screen la po ala vai te tono le tātou mota. Ia a mai so i la tau ia lalampa pa au mai lunga grandstand. Ia o no foa ia pito i tua. Ia o na o ta pena le screen te le lava i le atu luma. Ia tu lolu whaafunga mai le tai au. Ia e whaafaingo fia i ona tanga ia tu iai. O le no foanga le nai pe ona e sila mai iai. Ia o lo o lalampa pa au atu iai sunga i whaafiangainga. Ia mo lātou whaletua. Wala au lia umalava e ka le sia ese umalava i te tono le tātou atunu. Ia le pe ona mai tau atu. Ia o lo o whaailonga mai lava lātou no foa e a lalampa pa au ai. Ia ele ngata fo ilai te tono le tātou atunu. Ia a o le vala aulia i le mai tau atu. Ia to telefoi ia sunga i whaafiangainga malātou whaletua mai nisio e ka le sia. Ia tunu mamau. Ia le pea ona se ei mai. Ia malalampa pa au mai le tātou mota. Ia o le siwaenga nā o le tātou mota. Ia i le grandstand pito i lunga. Ia e pei ona se ei mai ai. Ia le mamalu nā o le tātou atunuu. Ia e le nei vaenga le tai au. Ia ole mana ia fol tulanga o tani le le malu o tai au a maui. Ioi, ia mana tua e whai lele malu tai au le angai. E te ua whaisi umi o le sauninga i le tai au. Nei wale peo na whaafonga mai. Ia le tātou atunu o le polokalame le sa tō lau inat. O le polokalame aloa ia sa tuuina mai i le ofisa o le fono. Ia wa uma ona whaata atia ma wha upu lava i la tō le a fo i le polokalame. Lea sa mātau ma whai mata whiri pepe e tō lau ina atu le polokalame aloa ia wa mai. E ona tuuina mai e le ofisa o le fono. Ia mo le whaatinoina o le sauninga le tai au nei. Ia a toe tō manatu atu ia i ta whili o wai ai ata na o wa ai ai. O wha maunga o le tala anga po le tala whaasolo pito o le Palemene o Samoa. Po le fono a ofa i tula a fono. O te wa ai sa o le amatanga o le fono a Samoa. Na amatai le meo le fale pise fale a fo lau te le lava. I nei le malai tia fau. O le alai o te wawa ai atu whaapea mai. Ia o le tausanga e tasi iwa lua tolu. Na amata whaavai ai le fono a whaipule. Fono le a whaipule i le ana amata whaavai tasi iwa lua tolu. I lalo o le toe suinga o le tula fono po le Samoa Amendment Act. Tasi iwa lua tolu. Le ana whaavai ai lua le fono le a whaipule. I lalo le pūlenga. Le pūlenga le teimi lea o New Zealand. Teimi lea o pūlenga le malo o New Zealand.
ia lena amata whaavae mai ele fono a whaipule ia ona saua ia lea se ia o mai lava i le taimi fo i lea o te leiloa pena e maua mai le taimi a ta Filipepe o le taimi a o pālota na o matai. Le aila. Ia, le taimi na sa pālota na o matai a e te suafa matai loa a ia luna winga wa anga wa afo i te pālota o matai sa filifilia ia tofi o i tu malo e o mai le Palemene sa pālota na o matai se ia o mai loa i le tausanga o le afe iwa se lau iwa sfulu ia lea na ia i loa le vaenga leo le universal suffrage ia po o le tūlanga fo i lea ua amana ia i loa o na pālota le luas fultasi tausanga luas fultasi tausanga lea la ua tātou saua ia o mai le taimini nei a o le tūlanga le nasa iai sa filifilia na o matai sa o lātou filifilia tofi whaipule o i tū malo ia ngai mai totonu o le Palemene o Samoa. Malo, tūlanga na ia o le toi tepana i tua ia i le mata mainga ia o le whauwhauina o le tātou malo ia o mai lava le nei tai au. Talo whantu le malo i lātano i lātou o lo o māua tātou Faasalalauga lunga le tātou tu EP Facebook page mai sul tātou tu EP YouTube channel nei tai au ia good morning, good afternoon, good evening malo lawa le soifo manuia o le ofo i mai tauina i tono le maota maui ma le whaafonga ma le sisi le bai le tātou tunu o lo o iai fo i no fuanga whaapitoa ia mo whaululunga o matanga luenga umalawa le malo ia le pe ona whaanumera ma whaingoa ia lātou nu foa ia pe lawa na whaiantu le taimi o sola ia lea lava le tulanga lea sa ngā le lua iai le fionga le whailau tusi al fono au whaitu la fono ia malona ofisa ia mai o io le leiva enga ia a ua wha a wanoa lava ia lunga o tātou grandstand ia mo le mamalu lau tele o le tātou tunuu ia i lātou leanga ia tu vala ulia olo ia i foi ia fale ie ia po fale kapoleni ia i auta whane o le maota i whafuane i tutonu lava loto a ia o loo whaanganga foi ia a wale tātou wha moe pe ona iai ia le nei vaenga le tai au a lea lava mai tau atu o lea wha apea maina initial malu lea tunu a fale lima ia aya nga ia tulo inga ta o le vaenga la nā maui ia o lea ua matua i se e le leila vai le isi si vaenga i toe o pole ai maua lele paka o le ta vale ia ma maua lele no foa e tala whea ngai ia o la e fia mana o ia lalam papa awai ia o le tulanga na au i la tofo i lea le wha apea mai o la wanga ia tu iai ia ono sa ila i se vaenga fo i lea pea wha apea ma mao le vaenga ma wai se paka o lau ta vale ia ona e se vale mai la ia le tātou maota ia e au ngā fo i wha amalo siti no ai au Yo ia mantua fo ia ole upu masani wele tātou on malanga whaianga e timu ia ia ai o la tau ia na usul vave au le na on sail fia moe malele lava la lana matua i vave ona tau nuu i ngā utai tuana i matou maota ia o la ua maua le leilo na no foanga ia lala le lei ia matali tali le taimi o le sauninga le tai au nei leo mai tau watu ia ua tau ai tau nuu nisi o a fionga i tofi ia po whaipule foi i le maota i tuana i mato ia ma o loo ngā lulue le au whai ngā luenga le ofisa o le fono ia mo le whaasino ina o lato o fioanga ia po o lato unufoa ia lalam papa au ai ia o le sivo i tūlanga maui o fo i le tātou ngā luenga le au Faasalalauga le tio TV o nusi pepa ia o lea foi ua patino tonu foi ma ua o radio na faasino tonu iai ia le lātou foi no fuanga ia e fetau i tonu mai lātou o le vaenga foi lea o i e tau ona faatutu ai cameras o le tūlanga na ia o lo anga ia tupele malu le tātou tunu ia no fuanga foi ia mai se suia faipule ia ua tusi au iai ia a tātou tu malo tofio tu malo ia o lea ua a matafoi ona ngā solo atu ia lātou no fuanga ia e pe ona a tofaina ia mo le tātou wha moe o lea lava e fallinga mai ia o lo to file mu lava mea umai tu tono le tātou mota ia lea i lava ma se mea e so ona ngā se ia ele mai ta watu le tātou a tulu ia tulanga pe ona mole mawina
ia e le nei fo'i vaenga o le tai au. Tele lava o le lanu pae lea lo whaangaina, ia e le nei aso, ia o le whailonga fo'i o le lanu le manu malo, ia a mai se ia tulanga pe ona iai, ia e le o patino tonu, ia nei pe mai fo'i nisi, ia pe o atu na o le lanu wa, pu le lava o le lanu o lo la ei, ia ai pe o le mai tau atu, ia na lanu pae, lanu mumu, lanu moana, ia o le la ei lava e te sila fia, ia e te ono me aima e au le iai, ia sila atu le talo mai le nal mamalo le atu do, ia i la tau o lea ua, se e fo i tutono o le tātou mota, ia a wale mole mawina o le tātou wha moe nai ta ma, ia o nai tina, ia mai se fo i o le au malolosi, ia lepe ona mai ta watu, ia e le nei vaenga o le tai au, ia i tutono o le tātou fale. Ono fuanga nai pe ona se e, ia tulanga pe ona iai fo ia tātou wa malofa ala lungia, ia o amapasa wa tudu e pe ona iai tutono le tātou tudu, le malo ia pani, ia o le atudu o saina, ia o le malo au whaatasi, ia ma vaenga umai pe ona iai alatou wa ofisa fo i malatou amapasa i tono Samoa, ia lea lo o whaasafua o ma iai le wala ulia, ia ina ia tātou wa moli mawina whaatasi, ia le aunga o le tātou sauninga, ia ai mai seo le paia inga lona sfutbal valu le nei le whaatautonga, ia amata mai lava, ia i lana fionga le li Palemene, ona po la uli le mali atoa, le watea po lata i vau fosi, ia ai mai seo le kapeneta, ia o le fonga fetalai, o le sui fonga fetalai, ia ai mai seo fo i le whaatautonga, ia o sui mamali umo le Palemene, lima sfutbal tasi, ia lea oa aunga i auta iai, ia la tātou wha moe, ma tātou Faasalalauga. Ia, sila atu le nā talanga, ia, o le mole mawina, to telefo i la tau e malanga mai atu no mamau, ia, a mai se fo i o nisi o le media, mai atu no mamau, ia, mai se lawa tātou paanga le tamai New Zealand ma Australia, ia, le alo mai tawatu, ia, o le nā ua se e i o la tau nofuanga, ia, ma tali foi, ia, le taimi e amatalia alo iai, ia, le tātou wha moe pe ona iai, ia, le nei vaenga le tai au. Ma na ia le mai tawatu, ia, o lo anga ia toi foi, ia, le to tele o le tātou. Tudu ua maui? Ioe, ia, maa lo fonga ta fili o le tūlanga nā lo ia le nei tai au, lo mai tawina, ia le anga i mai pea o le mamalu o le atunuu, ia ai mai se lava, ia o ila tau o lo whaatumuli e le maota, o tau a inga, ia o sui mamalu, o le a whaapea o na whaatautoina i le tai au nei. O ila tau ia to tele ia i mai tau watu iai, o la e papae, o la e mumu ia, o le la e lava e te sila fia e whetau i le lei ma te tonu o le maota, ia ma le sauninga o lo whaatino ina nei. Lo whapea foi o na whaatino le tiute o malu o le malo, ia wao ila tau ia, e pui ia le saunga le mua so o se sauninga, wha le malo alo tātou watu nuu, i taimi umai whaatino ai. Lo o whapea o na awhiwhio pea le mamalu o le atunuu, a mata lava o na ngā solo atu sui mamalu o le a whaatautoina, whapea o lātou ainga, ia e maiso le mamalu o le wala au lia e pei o na fonga mai iai, ia e tele a tātou malo ia o lo i totonu o lo whaipaanga mo le tātou watunuu o lo i totonu o Samoa o lātou sui, ia e maise fo'i o le wala au lia whaapitoa i le motu i sasae ia tutuila mamanua, ia Amerika Samoa, ia whaatalo whaatu Amerika Samoa i le nei tae au, ma alo le soifua manuia, a tonu o le nae te mai moa mai i lunga o le tātou 2AP Facebook page, ia ma e maua mai ai, ia tātou Faasalalauga Tuusao nei, o lo tau mawhai e whaamtantala i nātu, ia le tūlanga o le tātou polokalame o le sauninga i le nei tae au, whaatalo whaatu i whaafonga mai a tutuila mamanua i le nei tae au i o na motu o lo o maua mai a tātou Faasalalauga o tātou uso i sae, ia au le pa ia lava lea a wāsua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu sae lua. Ia taliu mai fo i le motu i tū mua nei, whapea fo le motu tele i sala whai, ia le pule ono i sala whai, tū mua ma pule a inga i le tai ma le va au whanati, ia
malo le soifua manuia i lo tātou watunuu e manatu, ia e le ai lava se mea o ngā se o lo o whaapea o na solonga manuia le nei tae au, whelanu lanu wa ile maota i tua na imato, a o ngā lulu e fo ile au whai ngā luenga. Ia ua mai a fo i o na whaavasenga le no foanga mo le au tūstala ma le au Faasalalauga, le lātou lava tuli manu e a ngai i ai, ia mo le whaatino ina o le lātou ngā luenga ina ia aua ne i whaalawe lawe ina ia le taimi o le sauninga o le aso ana nafi ta fili le sa whai ai le whelua inga a le ofisa o le fono ia ma le wasenga o tūstala ma le au Faasalalauga ia mo le whaatino ina la mo le tala noa ina la o le aso le nei ma le vaenga e iai ia le media ia po le au tūstala ma le au Faasalalauga aua e tā ua fo ila la tau pito la au ma le lātou ngā luenga o le avato o le tala i lo tātou atunu o ma le lalolangi e tusa o le wha moe moe o le sauninga i tai au nei o le ala ne wha atino ana fia le ala fo ila ua uma o na wha avasenga le lātou no fuanga ia ai meise le au Faasalalauga uma ma le au tūstala ia wha apea fo ila ma le mamalu o le tātou atunu ia ua ilonga lava foi ia vaenga o le maota wa uma o na tāpena mo malo whaalalongia ai maise le mamalu o le malo ia malo tātou Palemene o le a whaapea o na whaatautoina i le tai au nei le Palemene o Samoa lona se fulu ma le valu manatua tā le iwa o na e mai moa ma e whaafonga mai lea ia tātou Faasalalauga Tuusao mai tua nei mato. Ia, o le lava ua tātou iai mau i tātou Faasalalauga Tuusao e pe ona iai le nei tai au silsilantu le tātou o tunu ia, o le nā ua se eini se o whaalulunga mtanga luenga titele le tātou malo ia lātou no fuanga foi e pe ona iai ia, i le nei vaenga o le tai au ia, e mai se foi o tulanga e pe ona anga ia tulu tātou o tunu ia, o le lava i tele nisio o na fua lai tu mai lunga grandstand ia o le lava o na fa fo i male au whainga luenga e tau whaasino atu a tala watoi fo i le ofisa le fui mu ia e la tau fo i lea lo o mata i tuina ia lo iai fo i la lato a o nanga i ngau tātou maota ia e pe ona iai a tātou Faasalalauga ia sila atu ia o le telena o tātou vaenga le media le lo se e atu le pito i tua na i tua te isi mai lava o le no fuanga e pe ona lalampapa au ai sunga i whaafia inga malatou faltua ia o vaenga le media o le TO, TV o newspaper ia le ngata i tono le tātou tunu ia a o le telefo au o nanga Faasalalauga ia le alo mai tau e malanga mai atunu mamau ia awa lava le longo puili ina ia o lo tātou tunu i so o se tafo le nei lalangi ia pe ona il tātou wha moe o le si tū na o le tātou mota ia e pe ona alala papa awa toi o lunga fo ila na le grandstand ia le pe ona tanga i masilasila atu ia ilo tātou tunu ia i le au le lei o whaasolo a nai ta mama nai tina o whalitua matausi ia o lātou la e whelanu wai ia mai si o lātou sangisangi fia ia e tula ngai pe o na mole mawina ia le nei tai au ia o le si tū na o tātou mota ia o mana tua o tātou grandstand whaata amilo ai tu e tolu wanga nā lava le atu iluma ia e le o iai se grandstand ia o au lesi au tafa malesi au tafa ia ma le vaenga pito i tua le whaapsanga tono tula vai luma ia e le atu luma o le tātou mota ia nai nisi nao ta mama tutua ia ma tina fo ia pe ona moni mawatu ia e le lātou tala noa fia i le anga le lei o le atua le nei tai au ia mai so fia ua maua le lei le nātou no fuanga ia e se e ma lalai ia e tonu o le mota ia mo ia voi lātou ia wai alu nisi tala whaasolopito a maui whapea to ia nga i mai Faasalalauga le tātou whaatautonga le paia inga lona sifuna walu whapea mui vai ia papala le tu mai lona ata vai ia nā lale maua mai lona ata i ole lale sau whai mai lunga vai na usua tu le vavea o ele inua se ti o le te mai tau atu ta fili le to a tele o nei tina ma ta mama tutua a whaila o le lima le vavea o le na tau nu ua i le mauta ia pa ua le tūlanga fo i le whaata ua le soifua maloloina ia mua lava whaise i puti masina tau mawhatanga ina ia awane i
alu le tātou sauninga o le nei tai au, ia i se whaale tonu o se tasi foi lea. Ia alea mai tau atu, ia ua fia, lai talo fia sa o ia o e tawhili. O taimi whaapene, pa wale me ia maua le aka le kiwi. O wae alu aso, sau aso, kilo aku lea, ai toi saula ia ata nei e toi tepa i se si foi whaatau tonga o le isi paia inga le lumanai. Whai mai lea, ia o le tausanga lea, o le aso sfulu ono lea o se te mai le tausanga i lua afe, lua sfulu lima. Ia lea sa ia o le tepa, o toi tepa na tato watu nuu sa au wai le whaatau to ina o le Palemene lona sfulu ma le valua sa moa. Ia lea, o lo o ngā solo atu pea lo tato watu nuu. Ia o la ua se eile to atele o sunga i whaafenga inga ma o la to whaletua o lo o whaapea na au wai le sauninga ni tai au nei. Ai o le tato watu nuu ia o lo o ngā ia tupea. Ia matali fo ile to ai tau nuu ia ole o sui mamalu ole a ona whaapea roa leo na amatalia le wha moe o le nei tae au a wā ole tau le iwa lea na whaatulanga mai lama i le tātou porkalame lea ua mae ona tapena ina ia awhiwhio ai le au wala au lia a o taimi lewa iai o le whato a te ale valu a lea ua mai tau ina le to tele o le atu nuu ia u whaapea ona se ei mai o la tau no fuanga ia mo le tali o le taimi o le amatalia i le sauninga. Luas fululima e te eile iwa ia wafifio sui o le fono a sui tofia ia ma la fionga le whaamsinsili. Ia awhaloa le iwa a mata aloa ia le sauninga. Sauninga lea o le sauninga lotu lea e taita ia e le sunga ia Reverend Panapa Fata To'o o le kalesia whaapotopotonga kia wisiano i Samoa i Sasina. Ia amae alola le tātou sauni ngā lotu o le tai au nei. Ia ona soso ai loa lea i le sfulu lima e te aile i tūlai se fulu. Ia ma le sauni ngā wha Palemene tawhili. O le sauni ngā lea wha Palemene o le wha iloaina, o le wha iloaina lea o tusi wha maonia o le filifilia. O le wha pēla o na ngā wha ma le whailau tusi o le fono au whai tūla fono. O le saunoanga wha whailoa i al whailau tusi o le fono au whai tūla fono. Ia ona o le whaamaonia o le fonga whetalai, ma le sui fonga whetalai, ia ma le whaamaonia o le Palemia filifilia o le tātou malo. To e sfulu 5 minute le sfulu maltasi. Ia o le whaapea ona tō ai tau nuu ai lana fionga i le au mamalu o le tātou malo, le fionga tui ma le lifano, va le toa sua la wile lua. Ia ma tutu la i loa le mamalu o Samoa wa poto i le maota i tuanai mato. Ia mo le taunuu aloa ia atu o le au mamalu o le malo. Ia masia sia le tūla i whaaloalo a malu o le malo. Ia o nā fio loa lea o le au mamalu o le malo i lo nā fio anga. Ia ai whaatino le taulanga a le angai. Ia o le taulanga a le angai. Ia o le afoi o le... tula fale fo ilea na te tausia tono le mautafono le salelesi ia o lana taulanga lea e whai lava i taimi uma ma aso uma i whaatino e le fono tanga le Palemene. Ia a mai a loa le taulanga lea ngai ia o na taina loa lea o le vii o le saulutonga e malu o le malo. Ia o na soso o loa lea o le whaatautonga o le fofonga whetalai o le maota. Mai ale nā o na soolea ma le whaatautoina o sui usufono filifilia o le Palemene lo na sifulu valu o Samoa. Ia o na soolea ma le malelenga mai le au mamalu o le tātou malo. Ia o na mai aloa lea o le malelenga le au mamalu o le malo. Ia o na tolo po ina loa lea o tau o le manga le fono au whaitu la fono. Ia ai sooloa ma le sauninga wha le malo o le sauninga wha ai ula lea. Le ai a mata i le saunoanga le whailau tusi o le kāpeneta. Ia o na soa ilea ma le whaatautoina o le afionga i le Palemia. Ia o ne whaalinga mai le Palemia so o ma le whaatautoina o minista o le kāpeneta. Whaatasi ai ma le whaatautoina o minista lango. Ia so o ma le titalo o le whaapaiaina o tōwhinga. Whaia lea e le saunia lea le taitai o le sauninga. Ia ma le titalo whaamanuia. So o iloa ma le saunoanga whaai ua le Palemia filifilia o tātou malo. Ia ma le tau mawhitanga.
Ia o le whaangasolonga na o tātou porkalame pe a whai o le nai te tau sa ili mai. Po o le ale whaangasolonga o tātou porkalame. O le porkalame le nana tu uina aloa ia mai. E le ofisa o le fono. Ia ua uma o na tāpena ina mo le wha moe moe o le sauninga la lea i le tai au nei. Malo lava le fonga maui i oe o le tau whaapula atu le nā o le tulanga pe o na ia i le awivi ia o le tātou whaamoe i le nei fo iaso o le ala fo i lea ia o le tātou a Faasalalauga Tuusao Tauaofiaga tātou wala leo nei a maisa la ata le malo le TV iwa ia i tūlanga mafola e pe o na tuina atuai a tātou Faasalalauga. Ia, a mai se fo ile to tele me malo le atu dou, ia, o lo alala mpapa au so o staffa. Ia, mai tau atu fo ilo tātou atu dou, o lea ua, anga ia tu tutono le tātou bauta, ia, le tau wha le ngomatua, le fionga le ngomatua, ia, ale vena ale, ia, a mai se foi, ia, le nao lo anga iatu, ia, anga iatuai, lo muli atuai, ia, lano fionga ile, la auli le bali atoa, le watea polata i vau fosi, ia o lea ua a matalawa na ngā solo atu tutonu, ia la lātou la ei, le muatasi, ia maise le lātou la ei lando mu, ia o le lātou wha solo le ula whala lando ena, ia le pe o nā ngā iatu, ia o le fionga nā le la auli le mali atoa, a le watea polata i wau fosi, ia le nā ua talo mai le mamalo le atu ua se ei ma lalam papa au tonu le mota, ia e tulanga pe ona yai le nei foi vaenga o le tai au. Ia e le mai tawatu, ia wa ese foi la ngona o le nei tai au la tauia, ia e tutonu le mota, ia a mai se foi le mai mo mai le tātou tudu, ia a ta siai le nā foi wa anga ia tu le solo, ia a fionga foi fai pule, ia a mai se le whaafale upolunga le tātou tudu, ia ua anga i whaatasi atu lava jitonu, sila mai matanga i mai, ia o le lātou tō ninga lava le nā lanu mō, o le lātou pelau lanu mō, fusiua lanu mō, o le ula whala lanu ena, ia i ta mali i fo i mawhalitua, ia i lātou whapena ona aunga iai, ia tātou sauninga i le nei tai au, tūtula i pēr, ia ali i malo le malo le lātou ngā luenga whaatino foi, ia e pe ona iai mauti noa le maluina, ia o tūlanga i le se e iai o tai i le tātou o tunu, i la tauno tātou filifilia, ia i le paia inga lona se fulu malawalu le nei, ia lea ua tātou iai, vi iai lava leanga le leo le atua, ia ua tātou wo o ma iai le nei aso, ia e pe ona iai le tātou wha moe, o le talo mai le nā o lātou au, ia i le loa lo tātou o tunu, o lo lanam papa au i tutono le mota, ia, a mai se fo i talo atu, ia i lātou wa le mawhai o na pa au mai, ia, po wa le mau fo i se awa noa, ia, ngai mai ai tātou malu nei, ia, a o lea lo mawhai o na mai moina, ia, a tātou Faasalalauga i lunga le ala ata le TV iwa, ia, ma le tātou leiti o nei ale tu ipi, ia, ele ngata fo i, ia, i soi mamalu, soi a whaipole, ia, mai se lo mai tau atu, le lava lo a ngai mai tonu to telo le tātou watu ia e tulanga pe ona iai le tātou a tai au le nei ma le aungo le tātou waso le nei ia e le whaamawina fo i tala Faasalopito le tātou watu o Samoa ia e baisi ai o tai o lo tātou malo e pe ona mole mawina ia o lo o tang mawhainawa le au whainga nuenga au whainga nuenga le official fono ia ma le au whainga nuenga le official Palemene ma le kapineta ia a lea leo ngā lulu e whaatasi ina ia mawhai ona ofi uma le to tele o tātou wala au lia i tutono le malu ia a maisio le anga i atu ia alo tātou o tunu au le lei tūlanga pe na i tā penanga ia a sunga ia li ima tamaita i whaipule ia o tofi o i tū malo sila atu le nā ia i le se e iai ia o tātou taitai ia o ka se au le lei ma le mātanga o fie o le sangi fia mai le nei tai au ia a mai se fo i o loo maluina mai tua ma wha malu mai le pito atu i tua ia le no fuanga e pe ona se e iai ia a le i whaipule ma tamaita i whaipule ia i le ma malu fo i la tātou o tunu
ia sila mai le taʻotoga lenā ia o loo lautele atu ai le fuʻa ia po o le ata le tagavai le tatou malo Samoa ia e maise le faavae le pine lenā o loo pito i luma ia faavae le atua Samoa ia e pei ona mo le mauina o le ata o Iesu ia lalo tu mai le pito i luma ia e maise foʻi o tagavai o le tatou atunuu ia o foliga vaaia lava nā le iai totonu o le tatou motofono i tia fau nei ia o le ata foʻi lenā ia e le o iai se isi vaenga o suia e pe ona iai le taʻotoga ia o totonu o le tatou maota o loo faagaina ia mo lenei taimi a maui Ia, malo fonga te fili pepe o le tūlanga lava le nā. O lea i mai tauina le tātou maota i tuana i mato. Ia anga i atu o lea mai tau atu. Ia ua to tele lava o faipule o le vaenga wha upu whai le wha atua le atua Samoa watasi. Ia o le nā ua awhiwhio mai o lātou no whoanga ia Italia fo i le taimi o le sauninga o le tai au nei. Ia whatasei fo i ma whaipule uma o le Palemene i le vaenga wha upu whai le HRPP. Ia whapea fo i le vaenga wha upu whai le SUP, le SAP, Samoa wa poto. Ia ai maise, ia o sui tutu ta ito atasi, ia lea sa whapea o na pale mai i le whainga filifili ngā lo tātou watu noo ia na se i mawai atu nei. Whaatu mulia lunga i mo meo grandstand, ia po lunga o loo iaino foa ia i le mamalu o le atu noo, ia a o loo whaapea fo i ona mata alia ia le ofisa o le fono ta Filipepe i le whaasinoina o no foanga o le mamalu o le au wala au lia, ma lo whaano alongia ai whaapea fo i le mamalu o le tātou watu noo, mai tau watu ia o le nā ua taunu watu ia le fionga ia whale mawaenga o le tū māloa le ipata i tū pā i lalo ia o taunu watu i to tonu o le maota ia mawheloa ia tu fo i isi sui whaipule ia o loo ua whaapea o na iai to tonu o le maota ia e talia ai le wha moe o le nei tai au o le wha moe ia o le wha moe o lo tātou watu nuu o le wha tautoina o le Palemene lo na sifuru valu o Samoa ia po ila tōwia o tā itai o Samoa o le a ta ia lo tātou watu nuu mo le isi lima tausanga ia le mai tau watu ta fili ia to e vai atu le tamama tua ia te apeato lea o lo sa whai mai ia o le tūlanga fo i lea o toi fo i o ia le ulu sina o lo iai po le tangata pito matua lea o lea iai to tonu o le sa whainga ne ia sui mamalu ia ufa apea na toi fili mai i le whainga fili ngā lo tātou watu no. Mana ia. Ia malea fo e mai tau watu i le isi pito o le maota ia o lo o ngāo maino fua ia manatu o la ua whaato a mata o na ngā solo atu isi sui mamalu i le taimile nei anga i atu le maota i tuana i mato o whaapea o na se e mai le mamalu o le atu nuu i o lato no fuanga ia le aise pisa to a fima lie mea uma ia tātou tālo sia i le alofa o le atua na te malutia Samoa mataita ia Samoa i lana sauninga i le nei tai au mo le whaatautoina o sui mamalu o le Palemene i le tai au nei. Ia, o lo o ngai atu pea le mamalu o le atu nuu i le nei tai au ia o whaapea foi o na se e mai ia sunga i whaafeangainga maulato whalitua mai tau atu foi ia le isi tu o le maota ia o lo o whaapea o na alala mapapa au mai ai ia le mamalu o lo tātou atu nuu. Pei lava o na whai atu le taimi ua sola ia ua uma o na whaavasenga uma ia i tu o le maota ia ngai iai i lātou ia ele ngata o malo whaalolongia o sui mamalu o le Palemene ia ai whaapea foi ia le autu stala ma le au Faasalalauga o lo wai ai lava lo lātou tuli manu ua whaapea o na atofaina ia e no foi ia mo le whaatinoina o le lātou ngā luenga i le tai au nei awa o tasi fo i le ngā luenga tā ua o le tātou ngā luenga le au Faasalalauga ma le autu stala ia awale longo atu i lo tātou atu nuu o le whaangaso longa o le sauninga i le tai au nei mai tau atu i le whionga i le tamaitai whaipule ia
ana rosa ale molio o whapea foi ia le fionga ia toi lupe pou mulinuku one semo ia o le a fionga foi le whaipule wa toi tula i mai sa avea ma minista o le matanga luenga le nei o fiso ta inga mwha amtalanga te konolosi ia peitai ina ua whaia fisuia inga o le whainga malo ua mawai atu ia leana toi se e mai ai loa ia le fionga ia mau si osi pue mai i le tofi minista o le matanga luenga le nei ia se ia o ina wha mawai atu ia i le vai aso wa tua nai ina ua maea ia la lato nofo inga le paia inga lonas fulfitu ia a o lea la ua a whaatino i le aso ia le whaatauto ina o sui mamalu o le paia inga le Palemene o Samoa lona se fulu ma le valu. Ia i le mai tau mai al tātou atunuu, whaafonga mai lunga o penga ta whaailangi po o penga so ta inga, ia whaapea fo i lo tātou atunuu i Samoa nei e le o mawhai o na pa au mai le sauninga le nei, ia a o lo o tapu ai mai, i maota malawa, ia whaatalo whaatu, ia le si ufafonga o Samoa le 2AP, ia whaapea fo i ma le ala ata le TV Iva, i lau mai moa whaafonga i le nei tai au, ia o le a whaapea lava o na tātou whea ngai, ia e longo puia li ilo tau mamalu, a wā ia porukala me uma o le sauninga o le whaatautonga, sui mamalu o le Palemene o Samoa i le nei tai au. Mai le maota, i tuana i mato e pei o na whaatino i nai. Taimi nei o lo whaanga solo le ngā luenga o le ofisa o le fono au whaitula fono i nei mulinuu i le malai tia whau e so o le lei ia male maota fono Samoa i tia whau. Ia manatu o le tūlanga lea ia pei lava ona sila fia ia e whaata ape lava le Palemene o Samoa ia o se e atua na fono tanga e whaatino i le maota o le tate na ona taluai o loo whaanga solo le ngā luenga lea i le taimi le nei. Ia a mae a fo ia ona whaapea fo i leo na mae a matino mai ia le tasi na ngā luenga tele a le tātou malo ia i le ofisa lea o le fono a wau whaitula fono. Ia a o loo lea la ua se e atuai ia le whaatino ina o le nei sauninga i le whalita alo i tuana i mato lea pe o na iai ia le nei tae au. Ia a lea e mai tauina ia le tūlanga pe au na whai atu le taimi wasola. Ia ua uma o na whaatutua tātou screen la popoa. Ia a wale a manino o le sila alo tātou watunu o loo iai i to tono o le maota i le taimine nei. Ia e matai tuwina, ia mamoli mawina fo i sauninga o le whaatautonga. A mata i le sauninga alotu, na se o ailea ma le sauninga wha Palemene, ia ai whaaiu i le sauninga wha le malo, le ai whaatauto ina i le kāpeneta fau, ia fionga i minista, ia ai maise, ia o sui minista, ia po o minista langolango, Associate Ministers o le kāpeneta o Samoa. Malo le fonga maui, ioe, tūlanga lawa nā e pe o na tanga i ato iai, ia, o a fionga nā ia li i whaipule, ia, e pe o na iai le vanga whai le whaatuatua i le atua Samoa Wadasi. E fo inisi o tofi o tātou tū malo, ia, o le o toi pale mai, sa, ia i fo i le lātou so i fua tautua, ia, i le nā paia inga lona sifuna fitu o tuana i atu, ia, o le fo i wa toi tusi a au i tū malo, ia matoi tofia e vea mawhaipule le nei paia inga lona sifuna valu, ia ai ai fo inisi o tātou a tofi o i tū malo, ia o le ulua i taimi le nei ua wha manu ia inai, ia ma se e iai, ia e no foa wha Palemene, ia o le paia inga lona sifuna valu le nei, ia lea ua tātou iai. Ai o lo ngā solo atu pēl tātou o tunu, o lo mai tau atu, ia o lo ngā solo mai pēl tātou o tunu, e te tono le tātou manu nei, ia tūlanga pe ona moli mawina, ia to telefo inisio suyo o au whainga luenga le malo e pe ona iai, ia a o le nofuanga a toa lawa le nai pe ona sila mai iai le tele o le lanu pae, ia o le nofuanga na lea lo whaapitoa i sunga i whaafengai ngā malato whatua, lea ua ngā tu fo i te tono le tātou mauta nei, ia le nisi fo i o fionga i whaipule, ia e pe ona iai, ia le nei vaenga o le tai hao le maita watu le tātou tunu. Ia le alo o la e le tele o le lanu pae.
ia lena le wa anga ia tu le afionga na ia vai lua sa mau ia o le ulu i taimi fo ili nei wa se e mai fo ili ata mali i la tātu utunu ia ele tofi faipule pe o na tusi a au iai ia alo tātu le lato i tu malo ia wa ese fo ili langona nei tai au ele tilo atu ia ma le mai tau mai i la tātu utunu ma le au mai moa ma le au whaafonga ia ile sangi fia le totele ia a mai se ali ia faipule ia tulanga e pe ona iai ia o le afionga na ia vai lua ia o lo anga ia tu feilo ia tu fo inisi o uso a faipule ma tau sala foi ia e pe ona iai ia e te tono la tātou wa maota anga ia tu lona no fuanga e pe ona fasino atu iai ia feilo ia tu foi ma te mai tai faipule ia ole i tu malo fa palota fale alupo ia le fionga ia e au tima le avai ia male na fo i talanga o le mota e pe ona se e iai tulanga e pe ona iai le tato fa moe le nei tai au ia o lea lava e ta moe le vai le wati o lea ua toi luas fulu ma le fitu minuta le toan talo le iwa ia mana tu fo i le o ta maus taimi o na amatalo ia lea o tato sauninga ia e pe ona ia le tato sauninga lotu ia le tato porkalame pe ona tolo no wina ia ile nei fo i vaenga o le tai au ia o no fua uli na sila atu ia ile pito mai tua ia o inale fa nganga ia le vaenga Faasalalauga o TV o newspaper na fo sila atu toso le le tatu maya to load fa fonga bai ia o le nganga ia awana i sopo atu i luma atu ia o tatu maya na lo fa atu mai e ngata ina ia le pitola au fo i tatu Faasalalauga lona winga le se camera mafai ona o atu i lunga le kapeta mo ma tua mai no fo e pe ona lala papa awa i suia faipule ia o le fo i wa ia o le tau mawhainga le nā le official fono la tau ngā luenga wavalua ma le official fo i o le Palemene ma le kabineta ia ina ia mai o i o le lei ia o anga i lawa le tangata ia i le vaenga e pe ona whaasino iai ia lona no fuanga ia a mai se fo i o whaanu mera le lei ia matusi le lei le pepa asha le lei ia tūlanga i no fuanga ia o le anganga na whaamalo fo i le fionga le whailau tusi le fono wau whaitula fono ia malato ofisa ia a mai se fo i la fionga i le whailau tusi le kabineta ia le fionga ianga fili malato fo i pito la au ia le tūlanga i pe ona ta pena ina ia la tātou malu o le sila atu le nā ia ua whaatu mulia vaenga malawa i tutono le tātou mota ai alo maitawina ia le anga ia tu peo le tātou utunu ia ma le anga i mai peo i lātou tautua upenga mai le lātou tau mawhai mai ia o le tūlanga nai pe ona iai ia silsilatu ia tala noa fia ia whawhiroa i fia fo ia fionga ia li whaipule ia e le nei vaenga le tai au le lātou mānaia au le lei fo ia la le pelau e pae ma le fusiua lanu moana ia o le ula fala lanu mumu ia ua mata ngofie fo i maono mea ia sunga ia li whaipule ia lātou la ma lātou whaasolo e le nei tai au ia o lesi tūna i lunga le tātou grandstand ia ua tau whaofi ma iaile mamalo le aturu a mai se lātou lea ua whato ato ai tau nuu titono le tātou malu nei ia o lesi ia paulawa le mea ia maua lava se vaenga pe sao whae luna le fastepu ia ai mea sidia ia maua se vaenga o le fale ia e maua isona no fuanga o le maita wantu tonu le tātou mauta nei ia e toa tele le awala ulia ia o nai ta mama nai tina mātutua e le o iai se vasenga fo i leo tupulanga e le o iai fo i ni whanau ia e tonu e na o le au mātutua lava ia a maisa tulanga tofi ia sunga i whawhiangai ngā malato whatua whaululunga ma tā ngā luenga taitasi ma ofisa na ma lo whala potu tonga tuba oti ia e pei ona moli mawatu ia e le nei fo i vaenga le tai au ia a olo wanga i mai pea lo tātou o tiro o tātou malu nei ia manatua ia
o lātou ia lātou tusi valaulia, ia lea loo ia lātou no fuanga te tono le tātou bota, tulanga pe ona iai. Ia mai tauina foi, ia te tono le tātou balu dei, ia olo o tau fai la umale ula fala lanu mo male ula fala lanu ena, ia ale to tele o naita ma le tātou o tudu, ia o fale tua matausi. Tamali i tupu mai ia i lātou lo lana papa au mai leno fuanga, leo i mai tau atu lea wa se ia stasi foi o tabali nonga le tātou o tudu, ia le sunga ia David Tua, to le pai David Tua, ia malana ula fala lanu ena, ia mai se foi nisi tamali i le tātou o tudu, ia lātou mole mawina, ia ele toi tau, whailo foi lea tamali i le tātou o tudu, ilona sao, ia tulanga pe o naangi angi haitanga vai o Samoa, ia i le tātou wa lalulangi atoa. Ia o silasilantu talanga le nā, ia o le tātou malolo se mai ai, ia nesi foi o tamali i le tātou o tudu usa, ia i le tātou wa whalanga maia, ia lean pēna se mawaya today, ia o ila foi wa le manuia tau mawhainga, ia ai o lo anga ia tulawe o pongi le tātou wha moe. Ia o le awhionga le li i whaipule, ia tai o li seu, fiti ai masu, ia pe ona se fo ilona no fuanga, ia i le nei vaenga le tai au, ia ilona la lanu pae, malana ula fala lanu mo manaia, ia ua au le iai, maono mea ai, ia la tātou wa vaenga nei tai au, ia maui, mai tawanto lea ua langona atu le leo sailini fafol tātou malu. Io malo lava tafili sa unoa i le nei tae au ia o le tūlanga le nā o lea ua whaalongoina fo i sailini o taavale a malu o le malo ia manatu ia awa o lea ua amata o nā ngā i mai a tātou malo whaalongia. Manatu o le ia i le malo whaalongia ia o le kovana lea o Amerika Samoa i tātou motu i sa sae. Ia manatu la o tātou malo ia o le ua amata o nā ngai i mai i lo tātou maota nei tuana i mato. Lea ua mai tau atu ua to ai tau nu mai lea fionga i le li whaipule o le tu malo fale ata numero tasi lea fionga i le tupufia ia whamuina o papo sona i o eti i le maota i mi mau whapia foi o na whaasino atu i ai e le au whainga luenga ia lo na fioanga ia alala ai ma i le vaenga o iaia li ma whaipule ia po tofi fo i filifilia o lo tātou Palemene. Lea fo i mai tau watu i le tū lea le tūa ngai ia po le vaenga wha upufai ia puipuia ia te tau tangata ia was to ai tau nuu nisi o tofi filifilia ia pe o le fionga ia va e lua centenary sa mau o le tu malo fa sale le anga numero lua ia fa pe foi ia le fionga ia le fue perenice le levanga o le tu malo sa nganga numero fa ia ai maise ia o le fionga ia tai o le seu fiti ai masu o le tu malo vai maunga numero tolu ia o tu malo umaia ia fa tasiaila ma le fionga i le tupufia e fionga ia whamuina o papo ia lea ua to ai tau nu atu tono le maota ia ma ua fio mai foi i lona a fioanga tari ai le taimi e amatali ai le sauninga o lea ua to e luas fulu minute o na tale o le tu laiva ia manatua tale iva le whaatulanga mai le tātou porkalame ia o le a whapea o na taliwa tuailoa tātou Faasalalauga e amatalia le tātou sauninga i le nei tae au e amata le sauninga lotu a wae manatua le tātou atunuu e mua lava mea i matau tusa e mua o na tātou avelevi inga i le atua ia i lo nā lofa malonanga le lei wa mawhai ai o na whaataunuina le nei aso taupoina ma le wha moe o Samoa e ala i lana sauninga o le whaatautoina o lana Palemene lona se fulu ma le valu. Ia e manatu e mai tau watu ia o le to'atele lava o whaipule ia o le tu o le vaenga whaupwhai e le whaatuatua i le atua Samoa watasi ua taunuu i le maota peitai ia o lea lava o lo o tali nisi
o faipule ia po tofi filifilia fo i mo le taunu atu. Lea fo i ua mata o na kilingi maisa i lingi a malu o le malo anga i atu o tātou malo faalo alongia i lo tātou maota i tuana i mato. Ia ua faisina faatumulia ua to tele lava le mamalu o le atunu pe lava ona faafonga mai tau mawhai lava e tau faamtaltala i nātu ia le tūlanga o iele maota nei i tuana i mato ia o lea e ta ua nisi ia na taunu watu i le vave awa na le la ia ona o le sa ilia lava o se no fuanga mautu le lei ia e alala le lei ai ia ma moli mawina ma mai moa ma sila sila i le whaanga solonga o le sauninga o le whaatautonga i le tai au nei. Ia mai manu fo i le nei whale tele tafili ia ua mawhai ai o na to tele wa le whaapea e lua afe le au whai o tangata e mawhai o na ofi to tonu o le whale taalo nei ia po o lea wa avea nei mamaota e whai ai le sauninga o le whaatautonga i le tai au nei. E sa le lava o le to tele na o le au fai e ma fai ona se e ma la lampa pa au tonu tanto malu nei ia e pe ona mai tau ma ia tanto o tunu ia o le tulanga na o lo anga i mai pe tonu ia le mamalo le tunu le mamalo le awala ulia ia matulanga o mai pe ona iai ia le tang mo fai mai ia toi titi lava faatumulia ato lava e tato no fona o lo silisila ato lo avanua ia ua patino tonu i latou ia ua faanganga ia tato no fona ia ai pe o lautele lava o tato valaulia ia le alo ia ilunga o tato grandstand ia ole silisila mai na tato tunu ia tulanga pe ona se e faafsanga i le lei lava ia a tato no fo i no fuanga ia i le talaluma o le mota ia e pe ona lala papa au ai suia faipule ia o le tu tawanga vale ia le nalo se e mai ai ia le vainga fai le fatu le tua samo utasi ia ila la tu toninga lanu mumu ia o le itu taumatau ia le lo ala la papa au mai ai ia le vainga fai le tuangai ia po le vainga le HRPP ia le nalo amatalawa na ngā solo atu ia ali faipule pe ona moli mawina ia ole no foa ia e u mai pātua tu lolu whaafunga mai ia le alo se e atu ai ia sui tuto tasi ia pe o le afionga ia whaalongo ka piliele whaalongo le lua ia o le tu malo whaapalota si umu ia o le ulua i taimi fo ili nei ia whaapena ona se e mai ai le fionga ia ka peli whaalongo ka peli ia e le tofi o le tu malo ia ua anga ia tu fo i tonu ia le stasi fo i faipule ia le afionga ia tu ia leota le toa le fionga ia le toa tu ia ma ia le na ua feilo ia tu fo i ia enisio suia faipule e tonu le malu ia ma se e fo i no fuanga i piona iai ia mon mawina foi ia le wanga i mai ma se e tonu tātou mota ia nisi foi o liim tamai tai wha masino ia tūlanga i pe ona ia i foi le lātou ngā luenga wha masino ia e lo tātou wa atunu nei ia le nā ua to ai tonu watu ia e te tonu le malu manga i atu i lātou no fuanga ia e pe ona wha sino tonu mo i lātou ia e le nei vaenga le tai au o lo tali pea ia toi titi lava anga i mai tūlanga i pe ona iai ia mai mai e tātou ali ima tamai tai whaipule i tonu mo tai lātou no fuanga ia a mai se fo tātou walaulia o sailini le ana langona atu ia o le whaafonga le tātou tunuu ia o le afionga le li whaamsinu sili ia to ai taunu atu fo i tonu le tātou lotoa ia lona sa ia e pe ona anga ia tuai ia e le nei vaenga le tai au ia na o silsilatu to ai taunu ia stasi fo i o ali faipule ia o le afionga ia 5 gram tua lau le lei ia
ia le ua to ai tau no. Le fionga ia 5 gram tuala lei ia o se tasi fo i o sui fou o le Palemene lea ua tula i mai ua filifilia i le tu malo vai maunga numero 4 ia i le paia inga le nei lona sifun ma le valu. Leo mai tau watu ta fili o lea ua tau no watu i tono le maota ma feilo ai atu foi i isi o na uso a faipule ia o le a whaapea o na whaatau tō ina i le tai au nei. Lea ua mai tau watu ia ua whaifo isi to tele o nisi o le tu lea a le vaenga whaupwhaia le puipuia ia tau tangata le HRPP ua tō ai tau nuu le maota e pe o le fionga ia tu ia le fionga le tamal fale tu ia pua le toa o le tu malo sa fata numera lua. Lea ua tūla i mai ai i na ua filifilia fo'i le whainga filifilinga le tātou atu nuu mai tau atu fo'i ia ua tau nuu le fionga ia le ati nuu Wayne so ialo ia o le sui o le sui faipule o le tu malo fale ata numera lua ia ma o le fionga fo'i ia le ati nuu pe on sila fia ia ele i whaia sana palota ele whainga palota tele le atu nuu ona o ia lea ua na o le tōtasi o ia na mawhai o na sao mai ina ua whaapea o na le manuia nisi o uso po nisi o sui ia mai le whaai unga fo ia le whaamsinonga ia ua tau nuu fo ia le sui whaipule ia namla ulu Sami Leota ia o le tu malo o whaasale le anga numera tolu ia mo felo ai atu foi i isi o na uso a faipule. Ia whaapea lava o na anga i mai ia le mamalu o malo whaalo alongia ia po o sui filifilia o le maota o le a whaapea o na whaatauto. Ina lewa mai tau watu wa anga i mai le taitai o le itua ngai. Ia po o le sui faipule foi o le itu malo o le pā. Ia le afionga ia tuila epa, lupe soli ai, ne ioti, Dr. Sailele Malia le ngaoi lea wanga i mai totonu o le maota ia awa le talia o le taimi o le whaatautonga o sui mamalu o le Palemene. Ufelo i atu i le fionga ia i le sui faipule fo i o se tasi o sui fou o le sui tuto o tasi ia kape whaalongo kape liele a whaalongo ia o ia lea watula i mai le tu malo si umu ia lea ua suia ai ia lea fionga ia tu u leota ia lea sa tula i mai le tofi o le tu malo si umu. Taunu mai ia le fionga i le taitai o le vaenga whaupwhai a le HRPP ia po le vaenga whaupwhai puipuia ia tau tangata ia po le tua ngai foi. Le fionga ia tuila epa sa ilele malia le ngaoi lea ua afio atu ilo na no fuanga ia a whapea foi o na ngalulu e pea ia le ofisa o le fono ia mo le whaasino sinoina ia no fuanga o sui mamalu o le Palemene ia po o sui filifilia lea wanga i mai mo le whaatautonga i le tai au nei. Ia, malo maui so atuai ma le fionga i le sui taitai o le vanga whaia le HRPP le fionga ia fonotoi la uofo pia ia i le wheloa ia toi foi ia e nisi foi o sui a whaipule ia ua to ai tonu ua tutono le mota ia e le nei vaenga le tai au ia e pei o le i tū lea tau matau ia sila mali mota ia e tongi papae ia mala latou whaasolo lano mumu ula whala lano mumu ia e pei ona mai tau atu ia toi titi lava mai ona nga i mai le to tele o ali mentamenta i whaipule le ito ai tau nuu mai ia o lea lava ngā solo mai ia e tutono le tātou malu nei le nei tai au ia o se aso ia o te loa le ase se le fiangi wali le nei aso ia mai se vo i lātou to tele le anga i mai ia ma le mai moa mai ia o le langona na e pei ona iai ia le nei fo i vaenga le tai au ia mai se ai ia o tūlanga i pei ona iai ia tātou wa whaamoe ia e le nei fo i vaenga le tai au ioe ia o le aso e tasi o mai tātou lo tātou utunuu e pei ona tātou pongi ai ia sa whauau whaupō ma tātou la lafo i le atua lo naanga le lei ia sa tātou whailongo fisili pe tātou te aulia mania
Ia ai peila wana e tau mawhai atu tātou Faasalalauga. Ia e moli o atu I tono lo whalewhainga luenga. To tono lo maota ma lau lawa. Ia to tono lo sa, lunga le sami. Ia po o lunga fo I le ala tele. Ia po o uta fo I le maumanga vaiane le tai au. Po o to tono whale le langa. Ia o teilo fo I la tolo o whenga mga luenga. Ia paulawa leo le vaenga leo lo iai. O lo o anga I o malawa ia tātou Faasalalauga. Ia ina ia mawhai o na sila fia ai tūlanga uma. Pe o na I tau le manga le nei fo I tai au. Ia o lo o whaavanoa lava. Ia no fua fo ia o whaululunga na matanga luenga le malo. Pe o na sila atu iai. Ia fionga ia le aso. Rauni ai alupotea. Ia o le sui office sili. Ia a le matanga luenga o sota inga whaamtalanga mteko na losi. Ia se e fo il no fuanga pe o na whaavanoina. Ia mo whaululunga matanga luenga. Ia ma ofisa te tele la tātou malo. O lo oanga I mai pel tātou tunu. Ia o le fo I mai tawato le ua. Anga mai tonu tātou malu nei. Ia le fionga le presidente le kale sia wao me tisi. Ia e tonu Samoa. Ia ma le faletua. Ia ua anga ia tu fo le no fuanga I pe ona. Faasino ia e alala papa au iai. Tele le wala aulia ia o pa ia le ainga salevi ia o sunga I whaululunga o e kale sia ese. Ia e tono le tātou o tunu. Pe ona iai le e kale sia e whakasa. E kale sia whaapotoputonga Kirisiano Samoa. Ia o le e kale sia Metodisi. O le e kale sia Assemblies of God. Ia o le e kale sia Peace Chapel. Ia o le e kale sia Worship Center. Ia o le e kale sia le Asofitu. O le ekalesia Molimau Iova. Ia o le ekalesia Portesano. O le ekalesia o le mamona. Ia po o le ekalesia Yesu Karisto la upa io aso ngatai. Ia o niso ekalesia pe o na ia I foi. Ia e te tono le tātou tunu u lea lo wala ulia umalawa lo ekalesia Nazareta. Ia a mai se foi le ekalesia le kana. Ia ma malu ma le paia. Ia o le paia la inga salevi so se whai taulanga fia ma so stovine fia. Ia lea lo mai tawatu. Ia o wala au lia na lea iai titono le tātou wa maota nei. Ia ai mai se foi ia o ekalesia mai atunu o mamau. Pe ona iai foi malanga mai. Ia le sunga le apostolo ma le fatua le ekalesia Hosana. Ile la langi atoa. Ia le alo mai tawato lo se e le no whanga le pa ia le ainga salevi. Ia e le nei tai au. Ia e mai tawato fo ia i fo I la tau. Ia whapena o na wala aulia whapitoa I whaafifianga. Ia o le nei vaenga le tai au. Ia i fo I nai tamali I lo tātou tunuu. Ia le mai tawato ia o lo o anga I mai male pū fo I la lea Israelu. Ia lona winga ia e ia ile whaantinonga le nā I tutonu le tātou malu nei. Ia e se taimi le nei vaenga le tai au. Ia o le no fuanga na e pe ona se e atu iai. Ia sunga I whaafia inga malato whaltua e pe o le wha malu malunga lava leo so sauninga tele le tātou malo. Whaatinoina. Ia a iai lava ia suiva ai o le tua I se sauninga. Ia o pa ia fo ile nā. E pe ona moli mawina I tono le tātou malu nei. Ia ua ono mea ai. Ia la lato se e mai. Ia ino fuanga e pe ona lalampapa au mai ai. Ia ole loa le nā ma lau tele nā le tātou tunuu. Ia sila ato iai lo tātou tunuu. I le nei vaenga le tai au. O ka se au le lei maui. Ioi. Ma nei le whelanu lanua ai fi le mu. Ai maisi le ma nei o te unga o le maota. Ia sa whenga iei ma le ofisa o le fono a wane wha amoe moe o le nei tae au. Ia manatua, limas fulu tasi I tū mālo, lea o le a wha atau tōina o lātou suifai pule I le tae au nei. Manatua vai maunga numero tasi, ia lea ua tū lai mai ai, ia le fionga ia pāunga, te o matavu I tala le lei pāunga, ia I lalo le vaenga wha upwhai, ane wha atua I lea tua sa mo wa tasi, ia ua suia ai, ia le fionga ia sula manaia tau ili tui vasa
lea sa tūlai mai ai le tofi o le tū mālo. Mai maunga numera lua, ia o le alava o lo tū mau, to e filifili ai le awhionga ia le na tai, Victor Faafoi tā māpua, i lalo le Faamalu o le HRPP. O mai maunga numera tolu, ia o tai o le iseu, fiti ai maasu o le HRPP, ia lea o tūlai mai le tofi o le tū mālo, lea ta fili, ia o se tasi fo i sui fōwol maota. Numera fa, vai maunga numera fa, ia o 5 gram tualau lelei, ia o vai maunga numera o faleata numera tasi le awhionga le tupufia, faumuina o papo so anai o eti, ia o faleata lua le awhionga le atinuu, Wayne so ialo, ia o ia o suina o itu malo na vai maunga mafaleata e pei o na sila mai ilo tātou atunuu. Ia o isi sui faipule, ia o faleata numera tolu, ia lea foi ua toi tūla i mai ele awhionga ia lea lele pule, Rimoni Ayafi, ia faleata numera fa, o le awhionga ia ale vena ale, sa nganga numera tasi, ia o le awhionga ia loau sola male malo, kene tisi o pea, o lesi faipule lea, o lesi tofi lea, leo tele i mai tau watu ele i tau nu mai ta fili. O le awhionga ia loau. O le tofi faipule sanganga momua. Ia na. Sanganga lua la, ia leo tūla i mai ai, ia le awhionga ia Fata Ryan Schuster. O sanganga numera tolu, ia o le awhionga ia Sala Paulo Tuala Peto. Ia o sanganga numera fa, o le awhionga ia le fue Pelenise le levanga. Ia lea o loo tūla i mai ai le tofi o le tū mālo lea. Ia o sanga o ana lofi numera tasi, ia ua filifilia mai ai fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Ana lofi numera lua, ia o ai ono Alec Ekeroma. Ana lofi numera tolu, ia o ngasiata tanuvasa Valelio tanuvasa Peto. Ia o ana numera fa o afamasanga leone, ia o le tasi leo ta maitai lea foi e fou mai le tofi. Afamasanga leone mati va ili masame. Ia o inga i le tai, toi tūlai mai ei foi, awa pa au mulipola, alo i tafua mulipola. Ia o fale la tai masa matau lea, ua toi filifilia iai, ia lea fionga, ia tolonga tā tile i le tofi o le tū mālo lea. Ia peia lea te mai tau atu tasifo i lea faipule lea ele i tō ai tau nuu i le maota i tō nai mato. Masalo ele o toi mamau se taimi awa o loo fua lava i lunga ia o le taimi whaatulanga ina o le tātou Paul Kalame ta fili. O le whanga mwhale ase e la o toi filifilia mai ai Masina Lupe, le atua vau makesi Masina Lupe. Ia o sa whatatasi le o tūlai mai fo i le tasi ta mai tai. Ia o le awhionga lea ia fui maono, ia seve te i fui maono. Ia o sa whata numera lua lea ua tūlai mai ai le awhionga i le tama alfale, ia tu ia pua fuatongi le toa. O le isi tū malo, ia o le o si umu la, si umu leo tūlai mai ai le awhionga ia whaalongo asuao kapeliele whaalongo. Ia ma o le awhionga ia asuao o ia whaalongo. Ia e fau i le tūla i mai le tofi. Mana tua i le whainga pālota lai titi a le tū malo si umu. Le fo i sa tau vai ia le awhionga ia whaalongo peitai e le imanuia. Ia lea la umanuia mai le whainga whiriwhiringa tele ne ia le atunu. Ia ma le tū malo whale alilitasi lea o toe tūla i mai ai le awhionga ia toe lupe maui au tele paumulinuku o ne semo. Ia ma le whale alili numera lua, ia o le awhionga ia fui maono, maiava, tito a safo. O le tūmalo o loto fanga, ia ua toi filifilia mai fo'i le awhionga le saufa apito, ia fia me na o mi mata afa, o le tūmalo le pā, ia o le awhionga ia tula epa, lupe soli aisa i lele malia le ngaoi, ia o le taitai o le vaenga wha upwhai le HRPP. A le pata i tūpā i lunga o filifili ai taufua, Edmund taufua, o
a le pata i tu pailalo o toi filifilia iai fale o mavaenga titi mai a tafua o le vaa o fono ti ia le afo o toi filifilia mai iai mau ati fale si osi poe mai o ano a maa numero tasi mo e faa wo Julius a kui tafunai ia le o toi filifilia mai ia ano a maa numero tasi. Oi nā lea sa se e mai ai le fionga i lele sa. Ala ia sa se pulona ia o le tofi o ano a maa numero lua le uto e filifilia iai ia la fionga suita itai o le HRPP ia la wofo fono toe nua fesili pia la wofo fa asale le anga numero tasi filifilia iai le atinganga matafai la wina i inga ia o fa asale le anga numero lua o le fionga ia va ai lua centenary sa mau ia ma o fa asale le anga tasi ma fa asale le anga lua tafili ia e fou ma foi sui ia lo tu la i mai ai le na filifilia mai tato fai ngā filifilinga o le fionga ia na mula ulu pali i le ota sami le ota fa asale le anga numero tolu ia le o filifilia mai ai wa toi filifilia mai ai wa sa filifilia mai i le isi paia inga ia le o toi tu la i mai o fa asale le anga numero fa ia wa toi tu la i mai ele tamama tua ia le fionga ia tea to o ala peato ia fa asale le anga numero 5 ia ua fa pe foi ona tu la i mai ai vui inga sione inga o le tasi fo i le o sui fo ia o le paia inga le nei o le afa atautoina i le tai au le nei ia ma o atato sui filifilia na o i tu malo e 5 fultasi ia o le afa apea ona fa atautoina i le tai au nei a tafili ia o le tulanga na e pe ona ia e tato Faasalalauga ia na sina vaenga lava lea i le maluma pa ia o tātou paanga whaafonga ma tātou paanga mai moa ia o le te talo atu ma le anganga whaaloalo mai le pulenga le tātou wala leo nei ia le tu ipi ma le alata le malo TV iwa ia o tātou Faasalalauga ia tautuana le ngangana whaangaina ia tātou comments ia i lunga fo i le tātou page, tātou 2AP Facebook page, ma le tātou 2AP YouTube channel. Ia i le nei vaenga le taia o le aso le nei. Ia i le toi mo mia hai tūlanga e pe ona iai. Ia mana mia lawa le tātou i awha atasi iai ma tātou pante patia. Ia ma tātou tapua ia. Ia ina ia uli ma sao le tātou wha moe moe. Ia o le talo atu le nā le tātou pulenga. Ia e pe ona iaia tātou Faasalalauga Tuusao. Ia i le nei vaenga le tai au. Ia ai whaaftai tele lotou moni mawina. Ia o tātou Faasalalauga o nanga tanga mawhai. Ia le tātou wala ata le malol TV iwa. Ia ma le tātou tu ipi. Ia o fōlinga fia na le malo le atadoo. Ia ma na ia le sila atu. Ia maua mai latou atai lunga le screen. Ia fionga na ia toi lupe, ia, o le suia whaipule, le tu malo whapalota, whalealili numero mua, ia, e pei ona mai mua tu iele tātou tunu. Ia, a mai se foi o le fionga le na ia Sami Leota. Ia, namla ulu Sami Leota. Ia, ma le fionga ia ngali malemana tile. Ia, e pei ona moli mawatu. Ia, le na, o nisi fo ile na o malu le atudo o ile si vaenga o tātou grandstand. Ia, mai tau atu, whaisito o tele fo ile ma malu le atudo o lea ngai mai. Ia, mai atudo mao lea lo ia itono le tātou wha moe moe. Ia, ua malanga mao mai e moli mawina. O lea fionga nan tofia a le tu malo wha palota wha palauli numero lua. Ia, lea fionga ia fiu wha o tane poni fasio vasa. Ia, stasi fo i o sui tuto tasi ia i lalo le whaamalua le ala e pe e lalo le whaamalua le whaatutua le tua sa mo o tasi. Mana tua fo e ta fili o fiu ponifasi o vasa ia o le tasi lea sui fou. Lea ua sui ai lea fionga ia leota laki la mo stelisi o lea sa tula i mai le tofi o le tu malo palauli numero lua. O le mai tawatu le wanga i mai to ai tau nuu foi ia le fionga le sao whapito. Ia le fionga ia fia me Naomi mata afa. Ia o le
ia o le fo isa tula I mai le tau aveina o le foe ia a le sa avea ma tamaitai palemia ia e le paia inga lona se fulu ma le fitu na sei ma vai atu nei ia o le ua toʻai taunuu feiloa iā tu foʻi ia isu ia faipule ia e totono le mota ia ma alala foʻi ma papaau I lona nofoaga e pei o le faasili tonu ia e alala ma papaau ia I lenei taeao o le foʻi ua toʻai taunuu atu ia le afioga ia le ala le pule rimoni ai afi ia e totono le tatou malu nei ia feiloa iā tu foʻi ia I uso faipule a maisa le mamalu faipule tono le tatou mota ia I lenei taeao ma felo I atu ia I le afioga le sao faapito fia me Naomi ma taafa Ia ua toʻai taunuu le afioga le hero. E pe ona whaingoa ina ai ia le afionga ia le pule ia o le tofi lea o le itu malo o faleata numero 3 lea ua o la tauto e filifili mai le afionga ia le pule ia ese le matango fie o le vainga lea I le mai tau watu ia feilo ai atu I ona uso a faipule I le la fo I tu io e po le alava le itu o le ale lanu tātou te iai I tātou ese senga ai o le taiao le nei o le taiao o le fealofani o le taiao le file mu ma le taiao le tātou tutu whaatasi ia o le whaatautoina o tātou taitai o le tātou malo o le Palemene lona se fulu ma le valu Samoa. Velo I atu le afionga I le tofi o faleata numero 3 I le tofi faipule o falea lupo le afionga tamaitai ia tima ia leota tima le vai ia au ia whapea fo'i manisi o sui faipule o le nā fo'i tū ia po le tuangai fo'i ia au whapea o na sila mi o le mamalu o le tātou atunu o ia o lo o whapea o na se ei mai o lato wafi o anga ia mo le moli mawina fo'i o le wha moe moe o le nei tai au ia ai na ona toi wha amina tuatu I lo tātou watunuu ia o loo whaapea na mai mo mai lunga o le 2AP Facebook page ia pe lava o na sauno atu ta Filipepe ia tātou tutu whaatasi le nei tai au mai moa mai ia ma le anganga o le whaaloalo ai mai se fo ia tātou sauno anga I whai mai lunga o tātou comments ia se I tautua nā se ia lolofa ia o lo o whaapea na sila ma mai moa le lalolangi ma le mamalu o le tātou atunuu ia o lo o whaia le tautonga po le sauninga I whaatautoina ai o tātou taitai o taitai o le tātou malo ma le atunuu lea o le a whaataunuina I le tai au nei ia o lo o whaapea lava o na toa file mu mea uma o lea ua iwa minute ua te ai nei le itu la iwa ia mai manatu la e leo toe mamao se taimi o le afatonu o le iwa lea o lo o whaapolo kalameina e a mata loa ia ai le sauninga o le whaatautonga I le tai au nei. Le tautua a le si ufafonga o Samoa le 2AP ia whaapea fo I le ala ata le TV iwa o lo o tuusa awatu ana Faasalalauga mai le maota I tuana I mato a wale wha amoe moe o le nei tai au. Mana tua e a mata le sauninga alotu na so o ai lea ma le sauninga wha Palemene ia ai wha aiu le sauninga wha le malo lea o le a wha tauto ina ai ia le mamalu o le kāpene tafou wha apea ma le o afionga I minista ia ma minista langolango ia le sauninga wha aiu lea. Io e o le sauninga ia le tai au nei ia o le a whaatauto ina ai ia sui mamalu uma o le Palemene o Samoa I lana paia inga le nei lona se fulu ma le valu. Ma o le aso le nei se fulu ono o se tema ia o le aso o lo o whaamauina I totonu o le tala whaasolopito o le Palemene o Samoa o le aso le nei na whaataunu o le sauninga o le whaatauto ina o le Palemene lona se fulu ma le valu. Ia o lea o lo o mai tau atu ia ua wha atu mulia I tu e wha o le maota I tuana I mato ta Filipepe. Ia malo sa o nei lava maui le tulanga be ona iai mabalu le tātou tunuu ia o lo o anga I mai o lo mai tau ina atu lava ia le anga I mai toi titi lava I le o te maus taimi nai minute ia to ai tau nuu fo I leo le tātou wala ulia whaapitoa mantua lea fo I lo wala ulia whaapitoa lea fionga kovana ia a le tātou motu I sae
Malo atu tuila mamanua, ia, o loo mai moina fo ia tātou Faasalalauga, ele nei tai au, ia, toi whaatalo whātou, malo lava le sui fo manuia, nei tātou paanga, ia, to telefo i nei tātou tangata Samoa, ia, le alo lala papa au, ia, tunu i mamau, ia, baiso toke lau, ia, talo wani, malo le sui fo manuia, ia, ole, se e mailena, le fionga, ia, ele li Palemene filifilia, le fionga la auli, le bali atoa, le watea po la taivao Fosi Schmidt, ia, ai mai se ona tua atu lo o se e mai ai le fionga le ingoa matua, ia, ale vena ale, ia, e pe ona iai, ia, la tātua wha moe moe le nei tai au, ia, o le a fionga nā tui la epa lupe soli aisa i lele malia le ngoi, ia, ai mai se foio le a fionga ia le whaumuina le tupufia, ia, e pe ona sila mtanga ia tu iaila tātou tunu. Ai wha malo le lava papale, wha malo le onusai, ia, malo fo i le wha fonga mai, mana mai mo mai le nei tai au, ia, o le tala wha asoropito fo i le nei aso, ia, ua moli mawina, ele langi atoa, ia, ele wha onga ina fo i o upenga ta wha ilangi, ia, baisa so ta inga wha nei ona po wa tātou iai, ia waile iai ni mea ia i la aso, ia, ina i o tautua mana i o mātou mātua, ia, sa asa ina le ngasa o le taitai au, ia, ele iai ni vaenga i la aso, ia, e pe sa na o le si ufonga lava sa mol tu e pi, ia, na o le leo lava sa mawhai o na wha fonga ma iai, ia, e tau o le manga o lea whonu tanga ma lea wha moe tele o le tātua. Tunu peitai, ia, a whai o nai te alala mai pāpā au ia tunu mamau, ia, po nai fo i te mafuta mai wha fonga i tono lo moota ma lo laua, tono lo whanawhai ngā ruenga, ia, ua mawhai lava na tātou so tai, ia, ili whaongaina o fe so ta inga wha nei ona pō, ia, e ala lea tātou Faasalalauga. Nai te mua mai sila mai, ia, o le tā o tonga le nai, pei ona iai te tonu le tātou bota, ia, ile tai au nei, ia, maona fōlinga wa aia le nai, le lofi mai, ma le anga i mai, ma le sangi fia mai, ia, o le mamalu malpa ia o sa tātou o tunu, ia, e tūlanga pe ona iai, ia, wa ese fo ile, langona la tau ia i te tonu le nei malu, ia, o le langona le loto whaaftai, o le langona o le fia, ia, o le langona fo i le whaangai e tia, ia, o le langona tātou tau whai whaaftai le anga le leo le atua, ia, o le lea lava ua tātou iai, in 9 minute lo te toe, ona amatalia lo ia lo lea, ia, o le tātou sauninga ma le tātou wha moe, ia, i le whaatau toina, ia, o sui mamalu uma, ia, o sui a whaipule, ia, e 5 sulmatasi tono le mota fono le Palemene, i lona paia inga, lona se fulu ma le valu le nei, ia, a mai se fo i le fionga i le Palemene, ia, le fionga ana po la auli le mali atoa, le watea po la te vau Fosi Schmidt, ia, a mai se fo i mbalu, ia, o lana kapeneta, ia, a mai se ai o le whaatau toina, ia, o le fionga le fonga fetalai, ma le fionga i le sui fa fonga fetalai i le mota fono o le Palemene, ia, i le paia inga lona se fulu ma le valu, ia, ilo tātou o tunu. Ia, whabalo, mai tawatu to tele lava i la tōlo, mai mo mai tātou penga ta whai langi, ele nei tai au, ia, ma alo fo ia o tau tātou sanga, ma alo te talo, ma alo tā puai, ia, via ia le li o tātou ia le nei tai au. Ma nei ale filanu lanu wa i le mauta i tuana i mato, papa e mu, ia, ma le filanu lanu wa i o la e o le mamalo le antunuu, mai tawatu fo ia, a fionga i ofisa sili po o whaululunga o matanga luenga ma whala putonga le malo, ia lea o lo o whaapea o na fifio mai i le nai tu o le maota, ia i lo lātou nofuanga fo i wa maea o na whaatulanga ina a wā ia le moli mawina o le nei tai au. Ia ai maise o le mamalu o le atunuu o lo whaapea o na awa iatu iai ia i le moli mawina o le sauninga taualoa i le nei tai au, le sauninga o le whaatautoina o le Palemene lo na sefulu valu a le Samoa le tātou atunuu ma le tātou malo. Ia ai maise o le whaatautoina o le afionga i le Palemene filifilia o le tātou atunuu, ia pei ona tusi a au i ailo tātou atunuu i le whainga filifilinga na se imawai atunei le afionga i ala aulia le mali atoa po lata i vau Fosi Schmidt, ia lea o le a whaatautoina
i le aso i le sauninga whaale malo, whaatauto i nai ia ma minista o le kapeneta, whaapea foi ma fionga i minista langolango o le kapeneta Samoa o le a soso o ai nei. Ia, o lo o toa file mu ele ai lava se mea o ngā se, ai mai se lava foi i le maota, ele ngata o le maota i tua nai mato, ia whaapea foi lo tātou watu nuu ta Filipepe o lae, toa file mu lava mea uma ele ai se mea o ngā se, o lo o tapu ai ma le file mu lo tātou watu nuu, ia a wale tapua ia o le whaatautonga i le tai au nei, ele o mawhai o na pa au uma lo tātou watu nuu i le maota i tuana i mātou a wae mauti noa i le tai o na ngā whatia le maota ia lo tātou watu nuu atoa ai o loo whaapea o na tāpua i mai i lunga o a tātou Faasalalauga Tuusao o le mea lea to i whaamanatu atua i lava ia i le mamalu o lo tātou watu nuu o loo mai moa mai e le ngata watu nuu i fafo whaapea fo i Samoa nei ia se i tautua nā le ngangana e whao ngā mai i lunga o le tātou live ia ona o loo whaapea ona mai mua o tātou mātutua ia whaapea foi ia tupu mata mālii o lo tātou watu nuu o loo mai mua mai lunga o tātou Faasalalauga Tuusao o loo whaapea o na manuia le nei tae au, whaapea foi o na fifio, ia le mamalu o sui filifilia o le maota, ia ai maise o malo whaalo alongia, ia ua whaapea o na taunuu i le maota, i tuana i mato, ia mole mawina o le wha moe o le nei tae au, o lea was fulfitu minute, ua te ai nei le tu la iwa, a whaapea o le nai te mai moa mai i atunu i mamau New Zealand, Australia, Amerika o whea lava whaatalo whaatu tātou Paul Kalame ia te oe ia whaapea foi ia lo tātou atunu i Samoa nei le o mawhaina pa au mai o lo o mai moa i lunga o le tātou live ia whaatalo whaatu ma whaamalo mo le nei tai au ia o lo o manuia mea uma i le alofa ma le anga le leo le atua o ia na mawhai ai o na whaatau nuu le tātou wha moe i le nei tai au manatua a whao le iwa lea na wha Paul Kalame mai ia e a mata aloa ia e le tātou Paul Kalame te Filipepe. Malo ioe o le tulanga na maui mai moa to fo tātou tuduu ia o nisi wo ina tātou wala ulia wha apetoa ampasa o tuduu pe o na iai ia Japani ia o Saina o New Zealand o Australia e pe o na wala ulia wha apetoa ia e la tātou wha moe tele le nei tai au ia o le mai moa mai na nisi na usunga i wha whianga inga malatou whaltua ia e le tala luma lea le opito mai luma ia so o tu ai tu al no fo lai lunga te isi atu ia o lo se e mai fo inisi o mamalo le atu ia e pe ona mai mo iai ia a o le talanga le pito mai luma no fo na pe ona e sila mai iai ia o nisi fo inao o tato suia wala ulia ia mai atu o lo tato fai pa anga pea ia ma tu mai la latu tau au le tele ia o ati na e fai la tato malo ia telefo ina sa mai la latu so swani e lo tātou wa malo. Ne mai tau atu ta Filipepe wa tau nuu isi a tātou malo wha alo alongia i le nei tae au manatua o le afionga le Kovansili ia o loo whaapea o na malanga mai malana au malanga mai a Amerika Samoa ia e moli mawina le wha moe nei ia whaatalo whātua ia Amerika Samoa o loo tāpua i mai ia i whanua ia a o malanga mai ia le afionga le Kovana ma le au malanga ia mole mawina o le wha moe ia ma le wala au lia whaapitoa ia i le whaatautoina o le Palemene lona se fulu valua Samoa i le tae au nei ia lea mai tau watu ua whaatumulia i tu e fia o le maota ia i le mamalu o le au wala au lia le mamalu o le tātou watunuu ia ai mai se foi ia o sui mamalu o le a whaapea o na whaatautoina i le tae au nei ai le ngata i lea ia o le whaatautoina o le taitai o le tātou malo po le afionga i le pāle mia filifilia o le tātou malo le afionga ia la aulia le mali etoa po lata i vau Fosi Schmidt lea o le a whaatautoina i le aso i le sauninga le nei whaatautoina umai fo i masui mamalu o le Palemene lona se fulu ma le valu o Samoa o se tala whaasolopito o se aso ua whaamawina i le tala whaasolopito o lo tātou watunuu le tae au le nei ma le aso le nei se fulu ono
o se te malua afe lua sifulu malilima. Ia whaaftai atu fo il tātou atunuu, ia o lo whaapea o na whaaftai mai i le tātou ngā luenga o Tuusao atu o Faasalalauga malo o lava, ia tāpua i maia o le a whaapea lava o na longolongo puia li ilo tau mamalu, ia awa le tātou whaamoe moe i le nei tai au lo o toe mamau se taimi. Lea ua lua sifulu matasi minute, ua te ai nei le itu laiva, afa le itu laiva, ia o na whaapea leo o Tuusao atu le sauninga i le nei tai au manatua, e amata i le atua, ia e whaai ufo i le atua, e amata le sauninga alotu, e taitaia lea ia e le susunga i le whaawhiangainga ia Reverend Pānapa Fata To'o o le Kalesia Whaapotopotonga Kerisiano i Samoa i Sasina i le motele i Salawhai. Taunuu le isi sui o le maota ia le awhionga ia loau sola male malo kene te sio ia lea ua taunuu i le maota i tuana i mato. Ia awa whaapea o na fifio uma ia le tele o sui whaipule filifilia o i tū malo e limas futasi i totonu o le maota i tuana i mato ta filipepe. O se tasi fo ia tātou wala ulia whaabatoa mai le malo Amerika Samoa, le whaafunga mai le tātou tunu u lea ua to ai tau nuu ma se e, ia e tonu le tātou malu nei, ia o le awhionga ia toa olo ma nei a fruen, ia o le presidente o le senate ia Amerika Samoa, ia pe o na malanga whaatasi mai ma le awhionga i le kovana, ia ia tātou sui ia, tātou wala ulia whaabatoa ia mai le tātou auso ia ele moto fia fianga i pe ona iai. Ia silsilanto le fionga na ia pali, sunga pali ia mai se foio le a fionga ia Palusalue. Ia oni si foio tamali il tātou tunuu. Ia sa ia ila lātou sao i tutono mauta le Palemene. Ia ilo tātou tunuu telo niso tau sanga watuna iatu. Ia e pe ona o le fionga ia Palusalue ia o le na malanga mai ta fili o ia lea o lo o avea makone sula o le malo Samoa i New Zealand au kilani ia Palusalue ma le faletua ia malelenga ia le pe ona ta ua o lo o awai tonu o le maota i tuana i mato mo le whapea fo i ona malanga mai ia mo le awai mai i le sauninga whaapitoa o le nei aso ia i le tala whaasolopito o le Palemene o Samoa o le whaatautoina o sui mamalu o le Palemene lo na sifulu ma le valu. Mana ia tūlanga nā o le ai ia o te loa o le to te le lawa na ia tātou a tangata ia lea lo a maiso te mali il tātou tutu ia o lo ia ifa ia lato o nanga ia tudu o mabau o le anganga le nā ina ia mawhai o nanga i mai ia e moli mawina mawhai fo isa lato sao le sauninga tele nei il tātou o tunu ia e pe ona ia ile nei vaenga le tai au ia ai e tantu nunga maui ia o le a tu ina to i loa tātou Faasalalauga ia i tona i mato ia mo le nei taimi o le tai au ia tātou wa mo le amatalia lo ia o tātou Faasalalauga.
le ua anga tonu ulu le tu mina ma le tu mena nei le fota. Vi ia le tu oi o le ao le kalesia. O ia fo i o lo fava ia i Samoa. A muli se taimi. Pa u le ma le lenga ma le nofo ale. E anga tonu ai le pa u o le mautanga. E tau ia sa mātunga ngana i le avatele. Tau ina whātu lima ma whawheloa ia loa ia. Pa ma lo le soifua manu ia ma le langi mama. A fifio maia ma tala mai o ao. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Talofa and welcome to this special ceremony. E tu sai ma le tātou por kalame o te tāpai ma le whāloalo lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga Reverend Panapa Fata To'o mo le amatali o le tātou sauninga. Lau sunga i le taitai o le sauninga. Vai ane le pau o le mota o lo fio ai le atua i le menei. O te ofo alofa mwhata alofa atu i le suafa mamanu no tātou li o Yesu Keriso. O maia si o tātou tāpa i atu o tātou atua. O maia tātou alalanga fie fie i le lii. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o lo tanga. Ia tātou atu o na luma malevi inga. Ia tātou alalanga ia te iei pese. Ia tātou wifo ma ia tātou punu nou. Ia tātou to tutuli i lumo leli o le na whaia i tātou. Tātou tālo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia elo mātou fisoasoa sili o le tonu ma le lei ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai e te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpua inga i le nganga ma le whamaoni lava. Ia i watu lo lava vi inga ai tu mau le whatau wa o le tangata ang sala. Yesu Keriso faolo mātou mai te tālo atoe nei lava. Tātou vi ia le atu e le pese o saunia e le ofai pese e le ofai solfono. Suma le iwa le vi inga o le pese e le kalesia metis.
Tātou whasangatu ia tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, ma tui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tofi le mū le tāpo inga, tātou ifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le mālosi malava, I lona anga le lei ma lona lofa pale pale. Wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātua tunu. E ala I lana sailinga ma le filifilinga. O I la tau wa fuai le ni sauninga le ni tai au. Tātou whaaftai I le atua, ono le tuu lalo pea o le nganga pa ia, o lo whaipele ma fisoa swani o tātou tangata. Ina I awane I manu malo le li o le lalolangi, mana whaoso songa. Ai a whaatu mau pea o na tū mati e Samoa. E ala e lana whitau siai, malana anga whea loloa. Ia tātou whaaftai I le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fo ina mai mo I tātou. Tātou te tali alofa atuai lo nang le lei, malona wha maoni I lea taimi ma le itu wasu, a o tātou iai le nei lalolangi. Ia tātou whaaftai whaatasi I le atua, ono o tātou uso mai whaf. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa soani li tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa I o le taiala. Whai lea masuli o tātou vae ma mana malama I o tātou wala. E taita ina I tātou I le ala o le whaolatanga. Ai au lava le alo le malaia ma le whawhanonga. Ia tātou whawhatai le tua ono tā leni manga waa. O lo ma manu nai ana tama whanau. A wā le tauto ino lo tātou atuno. I le mata fele fele o tō whinga. Ngo tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana I tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wāle manui o Samoa. Ia ta tālo le tangatalawa ia. I ofo ina atu lana whaaftai I leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena wā. Ia tātou whātou ese I le atua. Ono I tātou o se atunu e whaawai I le atua. A wa tele na tātou ese mai ala o leli. Tātou whātou ese I le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tula whono. A wa tele na tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava mana onga. Whāto ese na umatua le tala le lei lau whanua o Samoa. Ao le lava I tau tai ma tau whanga I tātou. Ono le tele o mea wa tō sina I o tātou loto. Wā fuai no tātou le manino le whalongo. I le atua malan tala le lei. Tātou whāto ese I le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai, taitai whanmalo, taitai whare kalesia, taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia I le tua, I ni mea wa lapele na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whaatasi le tua o manuia. Ina ia na whamanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai whilwhilinga ai tūmalo. Ina ia māta tāu I lawa fio. Mālo lofa I ata oe. E manuia ele taitaina o Samoa. Ia whamanuia I le ama manu lo tātou o tunoo ma le masiof. O le whono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo. Tai taio e kālesia. O lo nono manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei paya inga fōu. Wa tātou o wai le nei asu. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule lawa fio manuia, e tai ale nai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalofani. Tau soa ila venga, ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa I e se mea mamafa ilo na finangalo I le nei tu wasu. O mātou tatalo I wa folo sia le atua mamana. Pātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manu iai Samoa. Ta tala mai puna o whamanianga. Se te mi wheo mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale a ngā ngai lo watunu. Ai mai se lātou wa aunga iai le whamoe moe le nei as. Ina ia ta pena le tino le mawhau whau ma le nganga. E whai ai lātou ma o mea whinga luenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te tālo mo wheo na whale o ina. Pātasi ma le telo te tālo I le loto o le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te tālo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafu. Tātou pese le pese usaunia le ofiso le fono.
Our Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a sermon version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona le Faasalalauga Samuel mo muelum tapus fuluiva fai mo muai fangata fai po fitu o te faitauina. Ai foi ese o santus pa ia ta ua fo le tato wai fatas o afionga faitauina lo tato tua. Na fai ane le o saulo ya yo na tana lo na tali a to foi mana una umma ya la to fasioti a tavita a yo na tana le atali o saulo sa tele lava lo na lofa ya tavita o tau mai yo na tana ya tavita o fa pea o lo lama saulo lo tama e fasioti a te o le nei ya oi a te oi se taiao mai no foi se me lilo e te lafia awa o te aluatu o te tu tafatafa o lo tama il fanua e te iai o te tautala fo i lo tama ya te oi o na iloa lea pe fa pe fea i lo tauatu ya te oi mo tautala le leo na tana ya saulo lon tama ya ta vita o fai atu fo ya te ia aua ne yanga leanga le tupu ilan au no ta vita a waile yanga leanga uia ya te oi a wang le lava uia ya te oi na e tu fo ilo na ola ilo na lima mana fasia le Filistia na fai e fo i le li le fa o tanga tele mo Israel uma na ilo fo ma fie yai sale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala ino e fasio ti fua ya tavita o fa longo saulo le upo yo na tana ma o tautoa ya saulo o lo so i fua le li e le fasia lava o ia tauiana ya fa manuia mai le tueana le faitau ma fa longo i lan tu spaia ya ile tu pa ia pele vi inga nei se yo ile fa vau lava amen. Ya malie fo ya toi upo lo ngutu mama fo fongo lo loto leli ie o lo papa malena tongelina lo fatauwa amen. Wa mawani se matua mai le fai upo tolu ntatu faitawina mai le mua Samuelu ilona ntau pe suluiva al fai upo tolu lo i ufapea a o te aluatu o te tu tafatafa o lo tama i le fanua e te iai o te tautala fo i lo tama ia te oe i le Faasalalauga faitau ngā tuspaia e kalesia kerisiano i le nei asu o lo fape mai ta vita mai o nā tana le asu sa fo vale saulo i le tua manatu o no fale le manatu o tu yo to finangalo ma fa moe o ana nafi ta vita makoliata le faingo fie o na fa to ilalo le tangata o le tua le sawa ma le fa mawalunga o le tangata ai fa to ilalo le suafo le li fai mai ta vita e te sawia te au ma le tao ma le talita mai tu uma wata pena ai le tu taua au te latu ya te oe i le suafa o le li o le atua Israelu le atua o Samoa na te wha to ilaloina le fili ale tai au nei o ta vita ma yo nā tana a tala nolo ya ta vita ma yo nā tana wa tala noa le whainga wō ei moanga ngana wha Samoa whapea e wō foa e ana foa le wō e nai ese le mea te alofa i listangata e ese le alofa e te leo alofa e se wha maoni
Ai te alofa i le taui. Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. A ta vita ma yona tana. Na ele se alofa fa le tangata. Ele se alofa fa le wo. A le alofa fa le atua. O lo fa mataleina le upo eleni. O le akape. Means God's love. Le alofa na o le atua. Le na punea. Na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na faatino i le osi ngā whenga inga. A le lawa na faatino. Ina o tatala e yona atana lona ofu talaloa. Ai fo wa i a tawita. Fai maile tu stala. Wa le ngata na tatala a wato ese. Ma fo wa i atu i a tawita. Fo wa i le pelu. Fo wa i le aufana. Fo wa i le ofutino. Fo wa i le fusi. Le alofa. E lena upu. A le alofa i whamaonu. Le alofa na o le atua. Le paiae o le paia inga. Sifuru malevana. Le alofa na o le atua mana o mia. Tau te fialo lofa iai. A wale ngā solonga o le nei paia inga. Le alofa lea na le. Da savalia ai e ona atana lon tama. Ina wai lon tama pe no tātou whaitauina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e fasioti ai. Wai lea lofo i ona atana ila na wo. Fai mai ona atana i a tāwita whaatali atu i. Ai se o walo e tū talane o lo tama. I tāwhatafa o lo tama. Mo tau tala ia te ia. Ina ia whamangano ia te oe. Wa upu ale. Ale tu alano a yona atana i lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ia tawita. Ai sea e te anga leanga le tangata i le sala. Le tangata na ia whaia le whaalatanga na la vea ia Israel. Ai sea. Ele umata upo a Saulo ai taufi mai e ele umata upo Jonathan taufi mai Saulo fai mai Saulo Jonathan o te tauto atu i luma o le atua ele o se me whapena ia Tavita e tai fai mai wa ami e Jonathan Tavita o le mota a le alime na tupu le mota fai mai o la ta le la aua Tavita o fafo sei o na velo tutui o ia ili tau o le se au le mo tatou le paia inga suma le vandu o mo mia le alofa fa le tua le alofa le ngata na upu le loto le ngata na osi le fe ngainga a watatala le ofu tala me uma le fai longo le alofa le uma le paia inga suma le van le ofuna yona tana o tala atu ya te auto o le mamalu le na le atua o to inatu ina yo to awai le saufa inga maluto mautinoa e le o to ale mamalu o tato i tu malo le ofu tala lo watu ina atu ya tau tau te whai ei le ami o tonu le atua e tu sa ma le tō whinga ma lo tau wala wina e a fua i le aso le nei o lisi tā ua o le tala le i le wōlea e a mai ese whi au tā ua mo le nei paia inga e ala le tātou savalinga i le nei lima tau sanga o le alofa wha le atua o yona tana wa ia so sofa ai lo la vafso o tai mlona tama le ane me utu wale tu yona tana i lona tama a watu ya Tavita aisea Tavita lai whaia le amio tonu a wale tu lona tama wata lepe ai so tanga le so tanga le atali ima le tama o lewa ve esea aisea
manao Yonatana ilona tama ina ia faia le amia tonu peita mo le fi falongo mo le aule mo tatou le paia ina aua tatou te o failo tatou malo mo tatou sotanga fale tangata o tatou sotanga fale ainga le atou te tau langi matou falongo longo pea accountability, transparency, good government e mawhai na le tau nuu mena pe a tātou wo i tonu to e alu nei paia inga i le whata ua o tātou sotanga whale a inga a le wa talepe i ona tana i le vāmalona tama aisa e manao le atua i a whai le amia tonu e tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina whai mai Yesu e leso tamai leso tina se vanga na i lātou uma o e whaia le whinangalo ma le ami o tonu o le atua. Na i stasi o whaipule na alu vesili stasi o whaifiau o lona sootanga lelei o lona ainga o alu vesili le whaifiau o whea ili te tū waili i le whainga whitwhilinga le whaine o whea le pāti na te tū wai e se le mana i o le tali o le whaifiau whai mai le whaifiau o te le o tū se vaianga whau whai a o te tū le meolo iai le ami o tonu o le atua whamoe moe nā le pa iai o lo tau sau whainga whai mai mika le perfecta le atua ia whai le ami o tonu nau le alofa i o tau whio ai ma le loto mawalano i le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei pe a whaia mae a tu foile ni tapo inga ai whai tau velo ngā tau a mata atu foi nā nei matai au e leo toi mo mia ni velo ngā tau wa mo mia le sile mu a le se au nea le atua whai me lau ngā wha mi fole a Yesu na whai lungo le mau amu ia i lātou e wha atupu ina le sile mu a wai whai lātou ma whawhine ma tali o le atua amu ia e loto mama a wai tau te ilo atu le pa ia o le atua le wha vai ei Samoa le wha moe moe na wa iai o lo tātou watunu le alofa na wha le atua e wha vai ei lau tau paia inga tau te maua le whialo whani ma le se oi ai ma ngā lulue whatasi tau soa le avenga soa le pule e le whaingo o fia ngā luenga leo o tau tūlai mai ma te tofi o tau leo o te talo atu leo te tala atu leo ofu tala loa o i tū mālo tai tasi a te o tau o le whamoe moe i awane i whaia o tau loto a ia whaia le whina ngālo le atua o le whiau leo le tala le lei mō tātou le nei aso e tusa ma le whaasino aso le tāu o le mawhitanga a tā vita mai o nā tana e ana umi ma le leil mawhitanga lea na lai whaavai le lofa o le atua le lofa na o le atua na fua i mailo nā tali pele e tō tasi le tāu e le Ioane tolu lon pai upe suma le ono a wau whaape lavo nā lofa mai le atua e mana ia pe a tau loto umai tātou le pai upe le sulono se tau loto whaatas a wau whaape lava ia manuia lo tau lai mai ia ngare leile atua ia tau i le suafo lo tātou wali amene tātou pese le pese usaunia lau fai pese
O lo tu le loma i le malilenga ma le nofo alii. A wase ma tu pala o le ngalwenga sa fitai tunga e lau sunga le taiteo sauni. As na sa matunga ngana fa malo fa fitai. I le usta ia o ia ingo tu la fontu mau fa al Palemene o Samoa. O le au taitaina taulumanga sa ia mai a fa tautoina se suisfono le Palemene. E nate no fo ia le no foa. Polo inga mai le ao le malo. Fasilanga o le aso, taimi ma le nofoanga mo le fono tanga le fono au fai tu la fono. Mo le talaina alo i ai o le Palemene lon sfulu ma le vada. O le malo tuto tasi o Samoa. O au, tui ma le li fano ma le toa solo vile lua. A o le malo tuto tasi o Samoa. E tu saim ta upulima sfulu lua o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa. A fei selau ono sfulu. Ua ua tofa ina nei le aso lua. Se fulu ono se tema lua fe lua sfulu lima. I le tula e iwa tolu sfulu il tai au. I le tuana i mato multi-purpose complex. E avea male aso. Taimi male no fuanga e Tauaofiaga le fonutanga mua le Palemene lona sfulu male wad. O le malo tuto o Tasio Samoa. I le mai ai o le whainga palo tau au. Tui natu i lalo lo ne lima i le aso valu o se tema. Lua afe, lua sfulu male lima. Tui male li whano wale toa solo vile lua o le ao o le malo. Tusi whamao nia o le filifilia. E tusai male vaenga lima sfuliva pui lua o le tula whono whainga palota lua afe sfulu male iwa. O au tui male li whano wale toa solo vile lua ao le malo Samoa o te fasil sila ma tui natu le ne tu se whaamaoni ai le ua tau ai lalo. E avea masu yusufono le Palemene o le malo tuto Tasio Samoa. Tasi le atinu Wayne so ialo. Tui natu ma usainia i vailele le nei asfaraile lima o se tema lua afe lua sfuma lima. Tui maleli whano vale toa solo vile lua o le ao o le malo. E tu sai mal vaenga valu sfufa pui lua le tula fono whainga palota lua afe sfulu maliva. O au tui maleli whano vale toa solo vile lua. Ao le malo Samoa o te whasisila ma tui natu lene tu se whamaoni ai i la tau o tau ai lalo. E avea masu fono le Palemene o le malo tuto o Tasio Samoa. Vai monga tasi paunga te o matavui tala le lei paunga. Vai monga lua lena tai Victor fafo i tamapua. Vai monga tolu, tai oli seu fiti ai masu. Vai monga fa, lima cream tuala o lelei. Fale atatasi, faumuina o papo soanai o eti. Fale atatolu, le ale le pule rimoni ai afi. Fale atafa, ale, vena, ale. Sanganga tasi, lo au sole male malo ke nete sio. Sanganga lua, Fata Ryan Susta. Sanganga tolu, Sala Paulo Tuala Poto. Sanganga fa, le fue perenise le levanga. A ana lofitas, fe solai a pulu tusi upu tuinga mala. A ana lofilua, ai ono Alec Ekeroma. A ana lofitolu, anga seata tanuvasa vale lio tanuvasa peto. A ana lofifa, a whamasanga leone mati wa ili masame. A ingai le tai, a wapa au mulipola a le tufua mulipola. Whale la tai masama tau, lupe matasila la vea ngalumalemana toronga ta. Le whanga ma whale ase la, masina lupe la tua vao makesi pisi. Sa whatatasi, seve tei fuimono. Sa whatalua, tuia pua fuatongi le toa. Si umu, whaalongo, asuao, kapilele le lua, whaalongo. Whalealili toe lupe mau iau tele po mulinuku on semo. Whalealili lua, fuimono, maiava, tito asafo. Loto whanga, fieme, Naomi, mataafa. Le pa, tu le epa, lupe soli ai, sa ilele, mariele ngoi. Ale ipata i tu pa ilunga, taufua, Edmund taufua. Ale pata tu pai lalo
Fale o mawaianga titi mai a tafua. Va o fonti mau ati fale si osi pui mai. Ano ama atasi mo e whawo tiules a kui tafunai. Ano ama alua la wofo fondotoe nua fisili piea la wofo. Fasale le angatasi le atinganga matawhai la wina I inga. Fasale le angalua va e lua centenary sa mau. Fasale le angatolu na mula ulu pali'i leota sami leota. Fasale le angawha tea toala peato. Fasale le angalima vui I inga sione I inga. Nganga e monga tasi va'ao salumalo alofipo. Nganga e monga lua se wa muli le tufunga fasi toma. Nganga I fo monga tasi Pavea Solomona Paulo. Nganga I fo monga lua fo isala lilo tu'u Ioane. Nganga I fo monga tolu la aule le male toa pola te vaofosi. Vaisingano tasi a mitua nai malolo tautofi Roma. Vaisingano lua motopua seve heni afereti pali. Fale alupo a e au tima le vaiseta. Ala tawa sifo taitu ave la faitele valoanga ta titi Iona. Salenga tasi tila fono David Hunter. Salenga lua le lua sangato karene. Palau di tasi Bulipola Ana Rosa Ale Morio. Palau li lua fiu faalatane Bonifacio Vasa. Satu paitea asiata tavui tafu salevao. Ma palau li tolu aiolupotea misa Tony aiolupo. Tuinatu mo usainia I vailele ni Australia 5 Septemba. Luafe 25 tuimaleli fano vale toa suolovile lua. O le ao le malo. E tu sai mai e inga o tu la fon tu mau. O le whatatia I lungo le lau lawa fono le whasolonga suafa suis fono le Palemene. E pei on tu ina mai le tusi whamaunia o le whiwhiria. Wa talingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea mua fitalai le malangata po le taulo le tui atua. A wao leo o popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau ave tia whau. A e pa ia le malai o le whau tunga tangi e Samoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suolau sunga le taitai o le sauninga. O lea wa fio sui whiwhiria o le Palemene lona sifulu ma le vatu. O le malo tuto o tasi o Samoa. Tulona le tapua inga le ama malu le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le whamsin sili ma le pa ia o le tutino le whamsinonga. Pa ia inga malato tama. O le tama malona ai. Leo songa tu mua mapule. Itu au malataua. Ai ngai le tai ma le vao fonti. A fio lau fiona I le convensili. Presidente o senate. Ai ale fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funtar fai ngā malo tuila manua. O le tapua inga lava le asua ma le vai fanua fo mai tulanga. Sa ole msale o mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā motasi. Tō le fale ula. Ma upu ia te oe le manua tele. Tulona le sua tai o e kale sia kirsana uma e Samoa. Pa pele pa ia au na fa uina. Ale atua molan tala le. O lo tau puno no e whano no manu. A wase manuia o Samoa. A fifia foi paanga to tino. A Samoa sui o malo mai fafu. Tulona le tapo inga tangatanu umo o Samoa. I Samoa nei. Maso se tafo le laurolanga. O te tūlai ma le whāloa. E ngā ngana foi ma le avatele. I le suafa manu malo Jesu Kristo lo tātou li imo lo tātou whaolo. Whailo u leo. E ofo alofa mpata alofa atuai. I le mamalu o sui whirwhili o le Palemene o Samoa. Mo le paia inga lo na sifuru ma le vana. Awhiwhia maia.
susu mai tala mai au o matou momoonga whaapenga ma whaataleni mai le langi so tau finangalo e tango au iai lo tau walawina ia au whaatasi le nganga o le tua ia o tau whainga whiwhiringa ia manu e tele lau tau no whainga whiwhiringa o le whongtalai ma le sui whongtalai o te fia whailo atu mo le sile fia le mamalo le Palemene sa mo o pot o finangalo le fionga i le ao le malo ina ia whaamania i le whona o awhai tu la whono e whiwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai e tusai ma le mataupu whasfulu iwa ma le mataupu limasfulu o le whawae o le malo tuto o tasio sa mo whaamaoninga o le whongtalai ma le sui whongtalai o te whasisilatu e whapea wa o tau lima ina nei le whasisilanga le vaianga whai o le whatuatua i le tua sa mo o tas le fast o lona taitai whatasi ai ma sui fono au wai e whapea mo le whailau tusi o le fono au whai tu la fono vaianga whai o le whatuatua i le tua sa mo o tas tus whamaoni o le whiwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai mo le paia inga lona sifuluvalu le Palemene o le malotu to tasio Samoa i le ava ma le whaaloalo ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaianga whai le whatuatua i le tua Samoa o tas o mai asai nia suis fono e to tolu sifulu ma le tas o mafuli iai le to tele le whai numero le Palemene foulon sifulu ma le vat o le malotu to tasio Samoa e ma to te whiriwhiri ai to whinga nei e whaamauni e tusa ma le mataupu whasfulu iwa ma le mataupu limasfulu o le tūla whono whawai o le marotu to tasio Samoa whonga whetalai tō whau a pāu mulipola a le tufua mulipola sui whonga whetalai a whionga a whamasanga leone mati wa ili masama ia whai am whamaoninga o lene i tusi e sani ngā lima o tasi e suis whono e tolu sifulu maltasi e mo le whasolonga o le whamaoni o le whongtalai ma le sui whongtalai o le au tō laulawina suafa o saini i le tusi a le vaenga whaupwhai e pei o na o lawina whamole mole a tā uolo suafa o na e tū lae e lea e whamaoni ai le tusi ua tuina mai la uli le mali to pola te va fosi faktai pola pola ana rosa ale morio faktai to lupe mo ya tele po nuku ne semo faktai paunga te o matavui tala le lei paunga faktai ale pena ale faftai fata Ryan Schuster faftai Sala Paulo Tualapoto faftai Fesolai Apulu Tusiupu Tuingamala faftai ai ono Elek Ekeroma faftai anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto faftai afa masanga leone mati va ili masame faftai au pau mulipola le tafua mulipola faftai masina lupe la tua vao makesi pisi faftai seve tei fuimono faftai fuimono mayava tito asafo faftai Taufua, Edmund Taufua, Haftai. Moifawa wo, Julius, Akui, Tafnai, Haftai. Lea tinganga matawhai la wina I inga, Haftai. Tea toala peato, Haftai.
Bui I inga, sione I inga, whaafitai. Vaao salumalo alofipo, whaafitai. Sewa muli fasi toma, whaafitai. Lavea Solomona Paulo, whaafitai. Foisala Lilo Tu Ioane, whaafitai. Amtuanai malolo tautofi Roma, whaafitai. Taitu ave la faitele valoanga taititiona, whaafitai. Tilafono David Hunter, whaafitai. Leilua Sangato Karene, whaafitai. Fiu Faoltane Bonifacio Vasa, whaafitai. Asiata Tavui, Tafu Salavao, whaafitai. Ma Ayolupotea, Misa, Tony Ayolupo. Sainia, Vaawao Salmalol Po, Failotusi, Vaen Whaufai. O te fia whailo atu, o le swafa le whongtalai, ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E peon tui na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa wha maoni ni tu sai mai ingon tau fast fuiva, ma le mtau pulima sfulu o le wha vai o le malo tuto tasio Samoa. A fionga le whongtalai, to wha awa paau mulipola o le tufua mulipola. A fionga i le sui whongtalai, a fionga a whamasanga, leone, mati, wa ili misami. Tus whamani o le tofia o le Palemene. Mo le whailau tusi o le whono au whai tūla whono. Vaenga whai le whatu tu le tua sa mo o tas. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifuluwalu. O le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai malam tau tōt sifululua o le whawai o Samoa. Ma tūla whono tu mau sifuluiva. O mato tu ina atu ai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi o le vaenga whai le whatu tu le tua Samoa o tasi. E whiriwhiri ai le susunga ono po la aule le male toa po la te wafosi. Vea ma tai le malo Samoa. I le paenga sifuluwalu. E tu sai ma tu la fono whawai. Tu la fono tu mau. Lo sainia. E su fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua i nei o lato suafo ma le seni. O le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo o lau fionga le li Palemene. Mo le lafo. O te tūlai I le ava ma le whaaloa le tele, I lau fionga le pai lau tusi o le whono awhai tūla whono e whātū le lafo e whapea. I nei e whātati e se tau lumanga le whono awhai tūla whono, e tātou tālia le fio mai o le nā fionga I le au mamalu o le malo. Mo le tatala alo ia o le Palemene, se furu ma le valu, alo tātou atunu. I whaaloa. Whalua. O leo fatu mai le lafo ma u whalua ina, o le fisiri po le whamaunia le lafo, o e whingalo isa unu mele ioe, a u esa I le leai, manu malo le ioe. O te whaasisi latu, o whatatia e se nei taulumanga le whono awhai tu la whono, mo le tālia o le fio mai, o le fionga I le au mamalu o le malo.
I le amatele, le asanga ia tuloa le fionga I le au mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga I le whongtalai. O te tāpā ma le whalolo le fionga le whongtalai na ia tūlai mai. O te tāsanga ina fo I le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawhao mai le whongtalai le laulau I lumanei. Mo le whai o lantau tonga le loto whamaoni, I lumo o lana fionga, I le amo malu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau fionga I le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo ao tau mtau I lunga o le tuspa ia, whai tau upo o lau tautonga. O te tautō I le atua e ona le manusi U malava. O au au pāu muripola lo I tafua muripola. O te tautō I le atua e ona le malosi U malava. O le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu whamaoni I le malo tu tōtasi o Samoa. Ma o le au whataunuina ma le tatau ai ma le whamaoni o tiute e ave ai o se sui sufono ma fufonga whetalai o le Palemene o Samoa. Ia pesoa soani mai le atua ia te au. O te whasisila atu I mamalu Tauaofia nei, lo matua fia talia ma whamaonia, e pilifilia lo fionga I le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono awao whai tūla whono. O te whamano atu mo lo tōwhia I le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa waia lea, o le talitunuina oe e le whono awao whai tūla whono, I lo tō mai, ma lo le whai tū au. Laua fionga I le ao le malo, I le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, ua whaamaoni ai lo whiriwhiria, e pei ona whaia le whono au au whai tūla whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tūla whono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma wha Palemene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao I laua fionga, I so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā tau warumanga uma le whono au whai tūla whono. O te whamaonia, ma langolangoina pule ma ia uma le whono au whai tūla whono, e pei o tuutuonga o le whawai, ma ia inga o tūla whono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono awau whai tūla whono I a te au. O le au mātauina pēa I tūre le uma o taurumanga, a le whono awau whai tūla whono. Ia fesoso ne atu le atua I laua fionga le whonga whetalai,
ma sui usfono mamalu o le Palemene. Bala usunga ile satini le mota na ye fata tia le fai lo puli inungo le lo wa fon Fatau toina o suyus fono. Aole ia fio mai suyus fono le Palemene lumo le laulau mo tautonga. O te vala watu na ia tutula ilunga a o faitawina le tula fono lai titi. O a mio taualoa fa Palemene. Tula fono lai titi o a mio taualoa fa Palemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le mtafa ioi patino a suis fono uma o le Palemene. O le tau sisia leo tulanga o pito sili o na mawalunga. O winga taualoa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le Palemene. Ma fai ai tau mafainga uma e fatu mawina ia inga au tu o le fawai. O ai inga au tu wa ta ua wa fa moe tu ina tu ai ni ta iala I mani tulanga suyus fono tai tasi o le Palemene e te tau ona fati noi o la tau tiute ma mata fai oi se tulanga to atasi po o I le au te lenga o ai inga au tu mua fa maoni le atunu uma ona tangata o sui usufono uma e te tau o na tau sia ma ta upo le tau tonga o le loto wha maoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tuto atasi o Samoa. Ana wha la potonga ma o na tangata. Lua, wha alo I tu la fono. E te tau I sui usufono uma o na tau sia tu la fono o Samoa. Ma pui puia ia inga autu o loi to tonu o le whawai. Tolu, whaaloalo I tangata uma. E tatau I sui usufono uma o na whaaloalo I isi sui usufono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni, le wha I tū au. Ai mai se le fai o le amio tonu I taimi uma. Fa tinonga le lei o le pule. E tatau I sui usufono uma ona lona pui pui a. Fa tulanga la tau mata upu to tino. E pui pui pi. Fa ngā so se fa mtalanga ma fa mtalanga uma na maua mai I o la tau tofi fa le malo. Ma le pui pui si. Fatino ina o so se malosi po pule na maua mai o la tau tofi fa le malo.
mo na o le lelei o tangata lautele ma pe a fai e tūlai mai o so se tūlanga tala whengai ma se tūlanga moni e fete e na ia pei i tūlanga tau tupe a le sui sufono la vaia tupe fa le tūla fono po se a ia le sui sufono e tatau ana mana o mia e whaasila sila ina atu ma le whaia o so se la sanga e ave se ai sea fete na inga po o le a wai atu i le na feutanga inga tau pisingisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi wha Palemene o so se itu a inga ua mana o mia e usta ia ato toa ia inga autu e pei ona whamatala inga i luna ma e le tatau i lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga po o le tuina atu se malosi o so se itu a inga po o lea lava e tusa ai se mata upo le a maua ai e le sui sufono so se whao po ponga i ana mea tō tino po o se wha manuianga. Faasalanga o le solia o le nei tula fono la titi o le a unu tango fia el komite o tūlanga aloa ia ma mi o Taualoa po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Whaftai ia lala mai lalo Tauaofiaga. O le a whanga solo le whatinoina o tautonga a fionga i sui mamalu filifilia. E mo le whatinoina o tautonga o te wala au atu le mamalu o sui sfono ina ia awhifio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e amata atu i lo i tū tau matau a whanga solo ai se ia mai a sui sfono. A whiwhi mai a. Tūlo au tau matau lunga tuspaia, a whai tau tonga, ma tau le suafa le sui sufono lava ia. Whai tau. Au, o la nele mani toa papasa i bafono, o tau tau i lea tua e ona le maarosi o malapa, o le au whamaoni ma tau a veina tonu le loto tunu whamaoni, ma loto tasi Samoa. Ma le au whatamuina maritau i whamaoni o tute, e lea ia o sui fono le Palemene Samoa, i le sosani mai le atua i atia. Ao sainia tau toha au Tauaofiaga ia o tau ao atu o rufisa fono Fionga paia le tuatus paia ta pai tauai. Pai maksosoani au Tauaofiaga sui mamalu o Palemene. Pala watu mare whaaloalo i suus fono to ono a fio mai mo le laulau mo tau tau tonga.
au tau matau lunga tuspaia a fai tau i tau tonga matau le sua for le sulu fono la vaia fai tau O masina wele atua ni o pisi o te tau le atua e ona na osi marava o le au fa maoni matau e ina tonu le loto fa maoni i le malo tu o tasi Samoa ma le au fa tau uina ma le tau ai ma le fa maoni o tute ia le ai au sui uspono le Palemene o Samoa ia soso ana mai le atua e aia whaafitai. Saini tautonga Tauaofiaga. Ia, watu ina tufotu spaia, mo au Tauaofiaga suna mago Palemene. Ia e whaitau iai. Ia oa iai au Tauaofiaga. Ia e meisa whaga walawina. Te wala watu mare whaaloalo i se sulu spono e toa ono a whio mai le laulau mo o tau tautonga. Lo ao i lunga tuspaia lo ao tau matau lunga tuspaia mwhai tau tau tonga matau mai le sua for sui su fono la vaia whai tau Wala watu mare whaaloalo i se sulu spono e toa ono ia whio mai le laulau mo le tau tautonga. ai au tunya Tulo ao tau matau lunga tuspaia a whai tau tau tonga matau le sua for sulu su fono la vaia whai tau Saini leo le se po lau tautonga ta pia i lea ia e pio ma lau tuspaia
tai. Whāwau pēa o na wāna watu le mamalo isi sui skono to ono ia tala mai a ao le laulau mo te whātino ina o tau tonga. Tulo au tau lunga tuspaia, ma fai tau tonga ma tau sua por suis fono la vaia. Fai tau lo. Oh, yala le pone rifoni ya yaki. O tau tino ya tua ona malosi malapa. E au famaoni ma tau tua. Ina, tonu, loto no famaoni, maloto to tasi Samoa. Ala au fa, tau nuina, ma tau. Ai ma famaoni o tuti. E ai o suis fono Palemene Samoa. So san mai le tua ya ja. Tai, ya, sai ni lo au le vaenga o lo iaile. Te sai ni, suis fono. Ya, ma fio ma lau tuspaia. Fai tau e tele ai ni whamanga longa bono mana. E wala au atu ma le whaloalo isi suis fono tono. Na fio mai, matala mai a ao, whatino ina o tau tonga i le laulau o lumanei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga. Matau le sua fo le suyu su fono la vaia. Fai tau loa. Whakasai o Tauaofiaga ia saini lau tau tonga ona tatia pele o le pepe pao. Ia whaiene ngā rue ngā li kai lai tusi. Ia ae fio ma ame le tusi pa ia. Ia whaitau ia so unga. Mara au whaloalo atu isi sui sfono to ono. Tala mai o ao, le laulau nei, mo le whaatino ina o tau tonga. Te jodi. Tina fono. Asiata. Ai rupter. Sana Paule. Tulo au matau lunga tuspaia, fai tau tonga matau le sua for sus fono la vaia. Ina fai tau ia.
Malasi o Samoa, Mara o Whatatuina, Matawai, Matawai o Yokute, Hevea o Suis Fono Palemene Samoa, Ia Soso Mai de Tua Yaja. Whawhitai, ia, saini le pe portautonga na tātia pelea, wha umai o Fisor Fono. Ia ai tala au malau tuspaia o le mea alofa o tuinatu, whai tau le tuspaia ma te talo ia so uma. Whawau pēo na wala watu paia, suyu sufono e tō ono, a ia tala mai au, whatino ina lau tau tautonga. Tai o riseu leo? Moto kua leo? Mau leo? Mau leo? Nere ka kuola se o mele uri vei? Oi? Nere? Kana? Kana? Nere ka asui mi? Pai leo la, titi. Oi nga sa? Ima ma vai. Ia oi? Tai ori? Ia, lelo sa tui. Peminang ada, peminang apa pula sakit? Cici lah, sakit. Tūlo au tau matau lunga tuspaia, pa whai tau li tau tonga. Ma tau suafa le suyu sufono lava ia. Whai tau ro. o whamoa o te wala, o tauto e tua e ona na malo si malawa. Rea o whamaoni ma tawa veina tonu le roto nuku whamaoni le malo ma o tasi Samoa. Ma rea o whatanu ina ma te tawai ma whamaoni o tiute. E avea ia suyu sufono le Palemene o Samoa. Ia fesoso ni mai le tua ia tea. Whawhitai o tō whionga. Ia, saini o tō whionga o te tāti ai lea. Whai ere ngā luenga le ofisa o te whono. Ia, a whio matau au o tō tuspaia, e rei asa isi mea alofa, nai lo le tātou whaitau ia whionga paia o le tātou wali. Mawha tō tō ngai o tō whionga. O te wala au whaloalo atu i suyu sufono o lo tutoe o le tātou Palemene a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tuo lua au tau matau lunga tuspaia, ma whai tau tautonga, ma tau suafa o le suyu sufono lava ia. Whai tau loa. Wau, mo te maa seve Henry Mafeti pai, o te tauto atu, le tua e ona na malosi malanga, o le au whamaoni, tau veina tonu, le tonu whamaoni, i le malotu tō Samoa. O le au whataunuina, ma le tawai, ma le whamaoni o tiute, e vea o se suyu sufono o Palemene o Samoa. Ia soso ni mai e tua ia tea. Whawhitai e rua whionga ia saini tautonga, e por tautonga stati e leina, ai a whio ma tau au rua tuspaia, le mea lo fasilia nā moso o se suyu sufono o Palemene.
Malelenga mai le nofo ali. Tatalaina alo ia o le Palemene lona sefulu ma le valu o le Palemene o Samoa. I le awa tele o te tuina atu ai le awa noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tōfia, lau fionga i le li Palemia ma le kapeneta, papea minsta langolango, lau fionga i le fonga fetalai ma sui malu uma o le fono au au fai tula fono, lau fionga i le pamisinusili ma le basenga o le pamisinonga, o maulunga ma matango fie ho ile nei tai ao ile masi mai o le fala si ngata ile o fionga le povan sili o le malo Amerika Samoa pa pele o fionga il presidente o le senate ma la o fionga il fon fetalai o le moto sui pa talo fa foi sui o malo mai fafo members of the diplomatic corps pa ulunga matanga luenga ma fa la tonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai mei se le paia le au whainga luenga tutofia le tua i whata whaitauranga e fia i le tunu. Pa pea le mamaru mawarunga o Samoa mua e ma papa au i le nei tae au e mori mawina le nei sauninga. I le whangaruina fo i le paia o le tunu o lo whafonga tapo i mai maota malawa i Samoa nei papea matunu mau o le paia la malea wa ainga matama o tama ma ainga tu mua mapule i tu au ma la taua ainga i le tai ma le vaa fonti ai taina ne fo i sua ma le vai panua po mai tu langi sa ole ma le lau niu sa lua a fio fatui kala la tai to to ma upu i le manua tele Wa tu mai langi le langa ali e tama whainga. Ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo foili u ofe o le tala le lei. A wa o lea ua maea o na wha ilo whaiva wa e mau. O fotu maala mai nei a tata o matanga o fie. Ina ua la foia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei. Ua longo i nei tino matangi le lei. Wa olea ua tau mai le leile ngoa ipu ai tape sila fai le la au le tamai tai i le nei tai au manino ma le tai au tutoa i le tatalaina aloa ia o le Palemene lo na sefunu ma le valu o le malo tutotasi o Samoa o le whailonga lea o le alofa tunoa o le atua lo na file mu ma lo na mana o lo malutia i pea Samoa le atunu pele ai o se whamana tu foi o lea tu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo ma pū lea ma whafoina e nai o tātou lama tangata e whaftai ai le no whatatalo ma no ngā manu o lea whainga luenga tutofia lea tua ai meise le tāpua inga lea tunu o tau ai manu le saidi ngā malo e pe o na tātou poto ai i le nei tae au matanga o fie. Po iai pele vi inga i le atua, ma wha manuina lo na suaku pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le Faasalalauga, a whai e le atina e le li le whale, e ngā lue fua i la tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai, e mata ala fua o e leoina. O lea watu na iatu le atu wasa o le whainga filfilinga. O whaalia fo i le finangalo o le atunu. Ia saa ngai ane loa ai o le tai. E whau ma wha maa popo lo tātou malo. Ina ia maua le nofo whalawhani ma le ngā lulu e whātasi. Ia manui ai le whainga malo ma o tātou tangata. A wā o le Palemene ma le malo Samoa e mō tangata uma. O le laulau tā ua le nei, o te mamoli atu ai le wha malo i lau fionga i le li Palemia o Samoa, lau susunga
la uli le mali atoa polota e vafos. Tu sai mo lo tula i mai e tai le sao Samoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al Palemene. E le taumate o le amamafa le avenga o le apea ngai ma lau fionga. Ai wha mo e pea i le mana o le anganga pa ia na te tauto lua ina lo whafo e ina o le malo Samoa. O wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga. Pa mai le wha malo si au al perfeta o Mika sole o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei. Se a po i se mea fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le oia mea i a whaile a meo tonu i a naunau i le alofa ma i a wheoa i ma lo tua ma le loto wha maulalo. I a whamanu i a tele le atua i lo wala wina e a vea ma Palemia o le malotu to tasi o Samoa. E mamoli atu fo i wha malo i lau a fionga il sui Palemia, wha pele ma malu al kapeneta ma minista langolango. I le filifilia wa autoa fionga i neito finga ta ua al tatou malo. Ia taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina. O wase manuia o Samoa. O autou mamana. E mamoli atu fo i wha malo i lau a fionga i le fonga fetalai. Lau fionga au paau muripola alo itafua. Papea lau fionga ili sui fonga fitalai. Lau fionga ili taitai o le tuangai. Masui mamalu uma o le fono awau fai tula fono o Samoa. O wha marolo o tau tula i mai. Tau te taua veina le whatua tuanga. Ma fina ngalo o tau i tu malo. Ili lau li liwina o le tō whama le whautanga. A walawa se manuia alu alu iluma o le atunu. Ia whamanu ia tele le atua i lo o tau wala wina. E le whai tia fo i le nganga whaftai i lau o fionga ia me na omi mata afa o le sa avea ma Palemia. Papea le kapeneta, le whaponga petalai, le taitai o le tuangai masui mamalu uma o le paia inga lona sefulu le fitu o le Palemene ua mavai atu nei. O whamalo le whatoatoa ma le whai o le whaiva o whawhetai le pale ia whamanuia le atua ia autoa fionga. E mamoli atu fōi le whawhetai le o fionga le whamisimusili ma le ofisa o whamisinonga mo le taua veina o la autoa pito la au. Au wha ngā solo tā penanga mo le whai ngā whiriwhiringa le atunu. Ia tai alani ngā pēa e le anganga pa ia la au tau ngā luenga a wā le tau singa o le tūla whono. E le wha ngā luina fōi e ngā luenga pita sa whea ngai ma le ali komisina ma le ofisa o whai ngā pālota. Wha pēa wha ururunga ma le au whai ngā luenga le malo. O e sa ngā lulu e le wha fōeina o le whai ngā whiriwhiringa le atunu. Ia mga luenga masani lava. Whaftai mo lo Tuusao Tauaofiaga. Mai e whamanuia le atua i la autou au aunanga i le tātou malo ma le atunu. E muliai le whaftai ma le whamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolango sua. Wa whai uinai ma le file mule whai ngā whiriwhiringa i le nei tausanga. O loutou leo, wa whausia i nei le Palemene lo na sefulu ma le valu o le tātou malo tuto tasi. O le tatalo, ia maua pēa Samoa le nofa file mu ma wha manuianga mai le atua. Le mamalue o le Palemene, opo e masania i le tunuu, o le tele o lima e mamai se venga, o le tele fo i sulu, e mawaifi ngota le lei. O nei foi tau, i le ngata i na whaasinoala i ngā luenga masani o le tātou soifuanga. Ai watala whea ngai foi, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le awhea ngai ma autoa fionga i le tau aveina o le Palemene o Samoa. O le ewa tu ina atu le wha moe moenga o la autou,
O le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā testasi. A wālama se manuia mo fioanga mai tu malo. Pa pe foi tangata nu uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaakulu mai le langi le tōwha ma le whautanga. E tai ala inai pe tu na inga o muniao i upawhai o malo. Ma pe lafo inga i le Palemene. Ia o tō whaalangolango, whaatuatua ma whaamoemoe. I le taita inga mamana le atua sili ese. Le atua le tamā, le alo ma le nganga paia. Lo whaavai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi i ate o tō. Ia whaamalamla maina le lii on whafonga i lunga i ate o tō. Malo whaatu i ate o tō. Ia whaasanga mai le lii on whafonga i ate o tō. Ma tu inatu i ate o tō luna file mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au. Whapea sa moa au au. I le whaalolo tele, o te whaasila atuai. O te talaina alo i nei le Palemene lo na sepulu ma le walu. O le malotu tō tasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulial Maliatoa Polota Vafosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the Prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapa'au Mulipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition, and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamena Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary
for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation the diligent work of the Electoral Commissioner and staff, government officials, and all who participated in ensuring that the electoral process was conducted with integrity and fairness. I extend my sincere gratitude to the clergy of all denominations, prayer warriors, and all our people for your dedication in entrusting Samoa to God through prayers, devotion, and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage, and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity, and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability, and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom, and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. Mamori tele atu le whaafitai la wafionga le ao le malo e Tuusao le malelenga matanga o fie. Lafo le Palemene. O te tapa ma le whaaloalo la wafionga le Palemene mo le lafo. La wafionga le pongfitalai, whapea la fifio le fionga le au mamalu le malo, o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia whatatia le malelenga me no whaali i le laulaua whono le Palemene. Whaalua e re sui mai whare alilitasi i a whapea foi pe palautasi. O le fisili, o le a whamaunia le lafo e finangalo iai sau no male ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga al fonga fitalai. O te fasilsilatu le komisi fa Palemene e peo na ai tu la fono tu mau se lau fitus furu. Rona filifilia iai o taitai o vaenga fa upfai, masui su fono e fa pea. Taitai fono o komisi o le fonga fitalai. Sui taitai fono o komisi o le sui fonga fitalai. O isi sui us fono o le afionga il Palemene, a fionga taitai o le tuangai. Ma se sui fono si nia e to fia fonga fitalai, e avea masui o vaenga whaupwhai e angai ale malo. Ona o lea, ua auto fia ai le a fionga i a fia me na omi mata afa, i te tonu o komisi lea.
ma le whāloalo. Ma o le au sui ai le whanotanga mua le komisi wha Palemene le astofi se fulu ma le valu se te ma lua afe lua se fulu ma le lima le itula se fulu le tae au. Mo le whātulanga ina o le kālena o aso fono o le Palemene. Mo le tausanga lua afe lu fulu lima, lua afe lu fulu ono. A to ai manisi ngā luenga ai maise o le tau ave ina o tiu te whātula fono ina o le komisi. Lafo mo le tolopo ina. Tulai mai lo fionga il Palemene. Lau fionga il fonfitalai o te tula iatu e whaatu le lafo. Ina ia tolopo ina nei tau lumanga le fono au fai tula fono. Se ia iai saso. Whalua ere sui mai whare alili, numeritasi, ia mapalauli numeritasi. Fisili, o le a whamaunia le lafo, o e ufina ngalo iai sauno ma li oe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. A o lei tolpo ina tau lumanga al fono au fai tu la fono e tu sa le lafo o whamaunia o te taru sangatu. A mai au na tolpo ngā luenga al fono au fai tu la fono. Ia tātou tari mau mai pēr le maota mo le whātautonga o le fionga i le Palemene ma lana ka peneta. O te whasiri sila atu a tolopo nei tau rumanga le fono au fai tu la fono se ia se asu. O te whaasirisilatu, ua amaitaina nei, le sauninga alo ia whaale malo, mo le whatautoina, le fionga i le Palemene, le sui Palemene, o ministal kabineta, papiam ministal ngolang. Le soifua e whaavawaue, e uane le whaafwanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi.
Ua e whaolo i le ua ia toa i o nautu. Ma e whae e le tausanga le pale alii o lo uanga le lei. Pe mātou te whaofo ea ia te oe i sea. O oe na le whawai. O le afuanga o le malotu tua tasi o Samoa. Le atu ai. Lo mātou oli. Mo mai a ona pai lango pa ia o le mota. Whapena fu unu ta oton ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malu. Manatu lea. Wha a wau le sauninga. Tui natu, o le tusi wha maonia, o le tuwhinga, o le Palemene i le fionga i le ao ma malu o le malu. E tusai ma le matau putolu sifurulua, pui pui lua, pui pui a, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, a wheivi se lau ono sifuru, le tofiai, e le a o le malo e avea mo Palemene, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o sifono o le Palemene, o ia lea ua iai le fatua tuaina, o se vaenga e toteli, o sui o sifono o le Palemene. Lau fionga i le au malo le malo, i le ava e te tauai, e tu i nātuai, i lau fionga le tusi whamaonia, mo le tō whieina, o le fionga i ala aulia le mali atoa, po lata i wafosi, e vea mo Palemene, mo lau whamaoninga. Ngale. Tanga fa manuele tu ele ufionga le Palemene, le ufionga la udi le mali toa pola ta vai fosi. O mamana manuele no fo inga. Ina ia tusai, ma le matau putolu sifurulua, pui pui lua, ma le matau putolu sifurufaa, o le whamae, o le malo tuto tesi o Samoa, a whiwhi se lau ono sifuru, o te tapai, ma le whaaloalo, lau o fionga i le Palemene, lau o fionga la aulia le mali atua, po la tai wafosi, ina ia e fio mai, i le luma o le lau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, i luma o lana fionga i le au malu o le malu.
O le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa mata upu tolu sifu malfa. Tautonga al Palemene. Pau o la uli le mali toa o la taiva fosi. Ona o fidia matalia e vea ma Palemene ma su Yusufono le kabineta. O te tauto i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i na atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto atasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, papea le fono whatonu. Ma sa tu inatu, ma lau tu singa whailuilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se Palemene, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. Pa ia o sauninga se ito e mais patitele mai a whatautoina. Ni fionga ele li Palemene. E ia te au le awatele ma le whaaloalo o te tapa ai lau fionga ele Palemene mo le whailoina alo ia o lau whautuanga i le au mamalu o le malo. Lau fionga i le Palemene. Lau fionga i lea mamalu o le malo, e ia te au lea batele o te tui nā tuai, lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, ma le pui pi a, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa tasiva o na sifuru. Mo le tofia ina o a fionga sui sifono, e sui Palemene ma le minista o kabineta. O te whailoa atu fo i lau fionga e tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. O lau whautuanga mo le tofia ina, o ia fionga sui mamalu o le Palemene, mo le tō lau ina o lātou swafa, e a vea ma minista o le kabineta. O au nei o le ua tofia e vea ma Palemene o le tātou malo mo le nei lima tausanga. Ma tawha i oi tau ave o le angafa, ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le Palemene. Ma tanga luenga o le Palemene ma le kabineta,
Tanga luenga le vai fafo ma whaktawainga. Tanga luenga leo leo ma le toe fuataina. O fiso le loia sili. Komisio le toe fuataina o tula fono a Samoa. O fiso sulfainga. Komisi o whainga luenga le malo. O le sui fono le avea ma minista lango mo le officio al Palemene le fionga ya bui I inga sione I inga. Lona lua. O le fionga ya toe lupe pau ya hotele onisemo. O le sui Palemene. E amata atu I le solo na whama maluina se iau lia mati o le lua afe lua sifuru malevalu. Ta whaioi o le angafa maia ta ngā luenga te tele le malo ma waunanga te tele. Minista lango le fionga ia tautuave la whaitele waloanga taititiona. Tolu a fionga muripola ana Rosa ale morio. O le isi lea sui Palemene. E amata lo na whamaluina mai a perila luafe lu suvalu se ia whai wina e no whainga luafe tol sfulu. Le angapa o ia ma le vainga tanga luenga o tupe al tato malo. Tanga luenga o whalapa o ptonga tu maoti ale malo. Minista langolango. To whai asiata te vu I tafu sa le vao. Numele wha. E fionga ia ai ono aleki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista langolango le atinganga ma te whai la wina I inga. Lima. To whai e pesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Matanga luenga o wham sinonga. Minista langolango Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Anga seata tanuvasa Valelio tanuvasa peto. Tanga luenga o ta inga mateko nolosi. Minista langolango le lua sangato karene. Lona fitu. To faya masina lupe le tua vao makesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista langolango to whaia lavea Solomona Paulo. Balu Seve anapu te I fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista langolango taufua Edmund taufua. Iva fuimono maiava tito asafo. Tanga luenga whatoanga ma whainga whaiva. Minista langolango Aiolupo tea misa Tony Aiolupo. Se fulu Faisala Lilo tu Ioane. Tanga luenga whanua mala oa whanatula. Minista langolango tea to alapeato. Se fulu tas
Se wa muli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa mamalolonga. Minista langolango fiu faulatane Bonifacio basta. Se fololua. Matanga luenga tinam tamaitai nu mang fsotai nu melafa mamawina. Moifa wo Julius akui tafuna. Minista langolango tilafono David Hunter. Se fulutolu Hata Ryan Schuster. Talangwenga pisinisi alamanuia Maleipa. Minista langolango Amituanai Malolo Tautofi Roma. Va'ao lo fipo. Matanga luenga soifua maloloina. Minista langolango Ale Vena Ale. Pale minista muli Olam tang luengo tupe maua mo ofiso sutusi. Paunga te o matavui. Tala lelei paunga. Lau fionga ilea mamalu o le malo. Ma le whaafafonga anga Samoa. O le fiilinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua. E fili mai taitai. Mo le nei no whainga. Soifua mai manuia. Paftai atu e le saunoanga lau fionga i le Palemene. E da e tusai ma le matau puton sulua, pui lua, pui pi e ma le matau puton sfurfa o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa o te tapai ma le whaalolo fionga e minista ua tola ulawina ma whailoa e le fionga i te tai o le malo. Ina ia o tautu tūlai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana fionga i le ao mamalu o le malo. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui Palemene o le minista o ngā ruenga whelaua inga ma tina e te tele. Le fionga, mo le pola ana rosa ale mo le o le minista o tupe whapea foi whalaptonga ale malo. O le fionga ai ono ele ke Roma o le minista wa onga maanga nuu. Le fionga fesolai a pulu tusi upu tuinga mala o le minista o whaamisinonga ma tūlanga tau whaamisinonga. O te tapa ma le whaalolo e fionga i minista. O tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sao noa lea o tau fionga i a tau tonga. Tau tau. O tau lupe mo i au tele po o na semo o na ua filfilia ma talia e rea ma minsta sui o sifono al kabineta o te tau i le tua e ona ma losi malapa i whapea Lau tu ina tu mana toa
le mea au pitusiri lau whamasinonga, I taimi uma I whapea na manami ai, lau wharinga ma le whautuanga I le au na malo, mo le pūlea le leo mataupu le malo tuto tasio Samoa, ma o le au le whaalia I se ala tautino, o whaala atua, o ia mataupu, e peo no le afo, o ia kabineta, ma komiti, whapea le fono whaatonu, Masatu ina mai, usinga whaelilo, peitai mea uma, la mea ia ma minister, moni ma whama oni, ia soso ni mai le tua ia tia. Mole mole sainia tu tautonga. Half tight, half your my told film. Ole fionga anga seata tano vasa vale lio tano vasa peto ol minister so tainga tulanga tau so tainga ole fionga masina lupe le tua va ma ke spesi ol minister o tiute ole fionga seve te I fui mono ol minister si manga mele fionga fui mono ma yava tito asafo ol minister fa to anga mfainga favor afio mai to fionga O lau tau ao I le afionga le atua I le 5 taumatau ona sao noa le lau tau tau tonga. Tau tō. O masina nupele atua ke spesi o nono fifiria mataria bea ma misa ma suis fono kapeneta. O te tau tō I le atua e ona le malosi umalava e whapea. O le au tu ina atu mai ato toa. I le mea au pito siri I lau whamasinonga. I taimi uma e whapea o na malau mi ai. O lau whainga ma le whautuanga I le au le malo. Mo le pūlea le leio mata upo le malo tuto tasio Samoa. Ma o le au le whaalia I se ala tautino. O le whaala atua. O ia mata upo. E peo le lafla whai ai ka peneta. Ma komiti whapea le fono whaatonu. Masatu ina mai la tausinga whailo lilo. Peitai mea uma. O le avea uma se minister moni ma le whama oni. Ia soso ni mai le atua I atea. Sainia tau tau tonga. Aftai, afio mai to fio. Ole fionga foisala lilo tu Ioane. Ole ministao ele puna o fana turo. Ole fionga se muli le tuunga fasitoma. Ole minister o talonga mamalolonga.
O le fionga moe whaawo Julius Akui tapunai. O le minista o tina, a tina e manuia no o mafioanga. Wha maise le ofiso whainu mera whamawina. Ma le fionga whata Ryan Schuster. O le minista pi sinisi ala manuia maleipa. A fio mai tō fionga. Olo tau au le fionga le tua i le 5 tau matau. Ona sao noa le i lau tau tau tonga. Tau tau. Wa se fauri le tuma fasi toma. Ma o filia tadia per musta su spono capinetta. O tau le tua e ona ma rosi malapa fa pea. O la o tu ina tu na to me o pitu sili lo fa snonga. I taimi uma fa pea ona mana miai. O la whalinga ma le whautanga ne ao maro. Mo le pulere le o tau po le maro tu to tasi o Samoa. Ma o le au le whalia se ala tautino. O le whaanga atua. O ia ma tau upu. E pei ona le a whilafola fua i ai le kapineta. Ma komiti whapea le whono whatonu. Ma sa tuina mai i lau tau singa whaali lilo. Pei tai mea uma. La vea o mas mista moni man fa mauni. Ia so mai le tua ia. Fa man mole sai nia to. Aftai, a fio mai tō fio. O le fionga vaawa o lo fipo, o le ministar so i fua maloloina. Le fionga paunga te o mtevo itala le lei paunga, o le ministar tupe maua, ma le ofisa o le sua tusili. A fio mai o lo a fionga. O lua au i le au tamatau i le fionga le atua sao noa i la lua tautonga. Tautō. Wao paunga te matavui tala lei paunga. Ona wa fifilia matalia e vea mamista masuyu sono kapineta. O te tautoa le atua e ona na marosi malava e whapea. O la au tuina atu ma le atua toa. I le mea e a pitusili la whamasinonga. I taimi uma e whapea o na momi ai. O la au whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo. Mo le pulea le lei o mata upu le malo tuto o tasi o Samoa. Ma le au le whaalia i se ala tautino. Po se whaala atua o ia mata upu. E pei o le whaafela iai le kabineta. Ma komiti whapea le fono whaatonu. Ma sātu ina mai lau tausinga whaalilo lilo. Peitai me uma, o le avea ia au masimista moni ma le whamaoni, ia soso ani mai le atua ia tea.
Paftai afio mai o luafio. O le whatautoina o fionga I minista langolango. E tusai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tūla whono o whai lau tusi wha Palemene a whai wselau waluwalu. Au te tāpā ai e fionga I suis whono, o le a whai lo atu la tu suafa ina ia fio mai luma o le laulau nei. Mo o le whai tunuina o tau tonga e a vea ai ma minista langolango. O le fionga vui I inga sione I inga, o le minista langolango o le mtanga ruenga o le Palemia ma le Kapeneta. O le fionga tai tuave la faitele, valoanga tai titi ona. O le minista langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga, whela o inga mātina I te tele le malo. O le fionga asiata te voi tafu sa le vao. O le minista langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le fionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minista langolango o a onga manganu. A fio mai e tō fionga. Lo tō au tamatau I le fionga le tua, o na saunoa le I lau tō tautonga. Tau tō. Tua e ona le malosi umalawa, o le au tautua le lei ma le whamaoni le malo tuto tasi o Samoa, e tu sai ma le tula fono, I le umia o le tofi o le whailau tusi wha Palemene, I e fsoso ni mai le atua I atea. Aftai saunia tō tautonga. Siku. Aftai. O le fionga sala Paulo Tuala Poto, on minista langolango, o le mtanga ruenga o whamisinonga, matulanga tau whamisinonga, ne fionga le lua sangato ka rene, o le minista fsota inga, minista langolango fsota inga, ne fionga la vea, Solomon Paulo, o le minista langolango, o tiute, le fionga taufua, Edmund taufua, o le minista langolango, o le siu manga. A fio mai e tō fionga. O lo wao tau matau I le fionga le tua o na saunoa lea I lau tautonga. Tau tō. Wau sala tolo tua tau fua. Tau tō lea tua ona lalo simalaga. O lea tau tua lei me whamao le maro tuto tasi o Samoa. E tusa ai ma tula fono. I le umia o toki whailau tusi wha Palemene. I e so ni mai le tua I a tea. Aftai sainia o tō tautonga. Aftai.
O le fionga ai o lo tea misa toni ai o lupo. O le misa langolango whaatoanga mwhainga whaiva. Le fionga tea to ala peato. O le misa langolango o le matanga luenga o ele mapuna oa whanātua. O le fionga fiu wha o le tane poni whaasio vasa. O le misa langolango o ta longa ma malo longa. O le fionga tila fono David Hunter. O le misa langolango o tina matamaitai. Atina anu umanga fisota. Afia mai. Alo tau ao i le tau matau le fionga le tua o na sau no le i lau tau tonga. Tau tau. O fiu whaatane poni whaasio vasa. O te tau tō le tua e ona le maro siu marawa. O le au tau tō le lei mai whamao ni le maro tu tō tasi o Samoa. E tu sai mai tu la fono. Le umia o le toki o le whailau tusi wha Palemene. Ia le soso mai le tua i a te atu. Aftai. O le fionga amitona i malolo tau tofi Roma. O le minista langolango, o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le fionga ali mena ali. O le minista langolango, o le mtanga luenga o soifua malolo ina. Afia mai i tau fionga. O lua o tau matau i le fionga le tua. O na sao no lea i le lua tau tonga. Tau tō. O a mitua nai, ma lolo tau tau ki Roma. Le tua e ona le malosi mo lava. Le a o tau tua le lei man whamaoni le malo tu tō tasi o Samoa. Tu sai ma tu la fono. Umbia o tofi o whailau suisi Palemene. Ia fisoso mai le tua i a te a. O lua tau tonga. Pai ai o sauninga se tu mai spatele o le ua pa maea o tonga fionga i minsta. E fa pe foi ma fionga i minsta long. O te tapa ma le falo lau sunga le taitai o sauninga. Mo le tatalo fa manuia. No sunga le taitai o sauninga. Tātou wifo matano i le tua.
Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo i le lau langi. Ai le o mātou loto. E whamanu atu le li Palemene, le malo Samoa, le afionga ia laulu le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamaitai minister, o minister lango lango, o sui mamanu o le fono faitula fono Samoa, o le paia inga spuma le manu, o le malo tuto tas. Ia whapapula atu, fonga alo fole atua i lunga ia tau tau, banglele atu ia tau tau, matausi atu ia tau tau. Lingi atu ele li lunga ia tau tau lon manuia, ma watu ia tau tau lon file mu. Ma iau tau tu mau iau tau tonga, o le loto atu nu i le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le tua ia tau tau, a o le manuia ma le file mu. O lawa fio le atua le tama, le lofa silsile se isu ke riso le li ima le whaola. I le maafutanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maafutanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Paftai atu e lau songa panapa. Lau songa i le taitai o sauni ngā mō le whamunia. E a te au lewa tele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo lau fionga le li Palemene mō lau saunanga. Ngai ye fa manu atu ia Iova o mea uma foi o totonu ia te au
ia whaamanu I lona suafa paia. Lo ua ngai. Ia e whaamanu atu ia Iowa, ma ia aua fo I nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O lea ua maea o na sausau le fuesina, na ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a, o lea ua mai le malelenga mai le langi, sauno iai le taitai o le sauninga. Nongo sina foi e le soina, tala na pasina e le fatusaina. Le malelenga o lea ua mamoli mai ai, le saunoanga, a le fionga I le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga mamoli lea ia Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa mawhainga mapaia tu mau e o le whababau. Matou le whaaluaina le malelenga I le tala. E tau ia so matou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau paia popo mau pale solo Samoa. O fuesina loloa mau whawhaloloa. O lo tino I le toa wahola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu faltala lelei. O mamalu fale atunu. Tainane o mamalu fale malo. Fai ailo leo e fai mafafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemene whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atu ailo mato wa nganga whaftai tele. I lau a fionga I le au mamalu le malo malau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase tolu wa sui le fono sui tofia. Lau susunga I le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu mapsone. Moli le nganga whaftai le so. A wa lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa I ona tulanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la le me ngase ai le na tamisanga. O le pa ia watu mua mapule I tuau ma la taua. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Maluta we foi le fio la fionga le famasino sili. Ai nane la fionga le pedestene ali matamaitai o le famasino ngasili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wa le tausingo le nofo whealofani. Le whaatemo kalasimoni tausia le file mu ma le manuia o Samoa. Ke tausia va whealola ai le fe va ia. O le taeao ma le aso o le waso ula wa le fio mai o tato uso ma le motu sai. Wa ato ai Samoa a wa le tato fesilo whainga I le so. Te fio mai o lau fionga le kovan sili. Lau fionga Pulali Nicolao Pula Malfartua. Io lau fionga il presidente del Senate. Lau fionga tuaolo manaya fruen Malfartua. Lau fionga il fofonga fetalai. Lau fionga savali talavawale Malfartua. Tainane lau to au malanga. Pai ala valea wasua me vai fanua. O fo mai tu langi sa ole masale au mua. Male lau niu na sa lua. Tamal manua tele fale na fulu le motu to to fale ula. Male la au na motasi. Sa mole na wa uma na fata tie o tato matu le tato fa ba papa. Tasi
tama tasi le tina a inga tātou. Moli atu le nganga whaftai tele, lo tō wapi fia mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha wina o le Palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O moli le nganga whaftai tele, i lau tapua inga a Samoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai lima sifulu ma le tasi o le tātou atero. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tū, na tau ilo ai malo. Ai sea, o leo whaifo na loa i na tū mafa fili malae. Wa tū lima tū tūla wa whaifo le senga ula. Wa ele whaivoli wa utau tau penga launga. O I manga loa I le ava na isa le murianga e tofu o la le vai o le whalitua masanga. Wa tau lau o le wha moe moe o lau whiri linga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha utau tanga, o lau moe wha alu, o lau mauta o fimau, Samoa, o lea wa laile so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atino, sa whengai ma le whainga whirwhilinga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. E le mawhai o na whanga loa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau o le aila I vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma, tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu o le whainga whiwhiringa le nei. Moli ai le nganga whaftai tele, so se Samoa na malanga mai e tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala e tunu mamao, ma wha wau mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupea ti na e le tunu. Paleoina le nganga whaftai, e le whangalo a fia I sion na bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā lea na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu dodasi. E le ma whaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo I le tua I a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wanei, o tātou waia I a taata o tau leleia. Pei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa I a mali etoa. Mali etoa. Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitari I langi I sea o lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whenga I maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga.
Male mautai au fia o lo puna funa whanau pe le taimi nei. A wā le ngā luenga le tua. O moli atua ile ngā whaafitai tele, tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. Ma sunga i whawhenga inga, taulangi umau wa tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lauto te tuli le tua. Ia awane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola maso walu, na sopo ai le tai le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, i le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whangalo a fia e whaaloalo ma walunga sa whenga ia e sa taita i al malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua o le lua i Palemene o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemene lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Le Palemene lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le oliva ai kolone. Le Palemene lo na wha o le tatou malo. Le fionga le totoli to filau eti al sana. Le Palemene lo na lima o le tatou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Le Palemene lo na ono o le tatou malo. Malau a fionga, le sao na whapito fia mena o mi matafa. O le Palemene o lefa to a tatou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai li whiau wha le nganga. O le numela valu i lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou atunu. O te tatalo atu i le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo whatasi, pui whatasi, matausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se ingai upu matala o le lumanai, o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atunu pele, tātou fusi whatasi le whau malo, mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia neem Naomi mataaf. E le la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi.
Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo lea tunu ure nei fia tausanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na taua, la sila po fonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whealawhani, o while mu le tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulua whaatasi e Samoa, mo le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wa ngai masava vale e u lima whaatasi. O lau malau tū whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei. E le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whaatasi le kalesia. Tu tū whaatasi le atunu. Samo nei matunu mamau. Male malo. Ona le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau whaatasi e iei le tiute lau whainga luenga tutofi e le tua. E iei le tiute le atunu tama mainga. Le foi tātou te whaatasi ma le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au nanga o tātou o whiwhilia le so. O na le pine le na tau I manur whamoe moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua au nanga whawhawhale. O la tātou so te pēr whesilia tu lava. Ini tūlanga o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te heo maspa. Tainane sui whai pole uma sa tātou ma futa I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le dumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaivalo mirima, lau sunga il pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa fatino, a wale tātou Palemene. Le tātou Palemene surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau alo whangia, ta tātou paia inga le nei. O tā pena le a inga le whātua tua I le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima, tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo I tūlanga umma pe o na iai por ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tū malo pe le ngangai whamaunga numer tolu. Pa ia la valea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whal tolu. Pa ia ia te oe sa I tupua, sa le li whano, msa le tolo. Tainane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lauto whare tu ua pa o le whare lima o sana SS. Ai mai se lo tato I tu malo.
Au tau sunga I whawhenga inga taulangi, lau sunga te tai o Saninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou I tu malo, I ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua I tō whinga wa tātou tau nui ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai la matanga. O le tum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asaina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai I le atua wa tusi a ao Samoa mo le tātou I tu malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou I tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le mali atoa. No tau wha ia te au. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motuitua. Anga I lumma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhaingata. Tauni la ia tātou te sapi I tūlanga o le whamalumalu le tunu. Aisea a wae le ai se tautua e alu fua. E lei foi se tautua e alu noa. A o lau tō pule lea lu tātou I tu malo. Pawhetai u whete whaina le tō whama le whautautanga ia Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalawa le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Pa malo ngā lue, pa malo le unsai, pa malo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo le whatua tua I le tua Samoa tasi. O le whainga malo Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao I mau, ma tātou sao, I whangalele. Pea whai tātou te tutu whatasi ma wha au au fo I le ngā luenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao I mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea I tutono le lima tau sa. A ma ea foi, ona toe firi foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wale tātou ngā luenga e lela I titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua I le tunu. O li le nganga whawhetai. Malo uma mai whawho diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo whamanuia le tua mo uto uma. Ma pāpā ave lo peso tanga. Whau whai malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whawhetai I o wainga. Si o te mā, si o tina. E whionga ia honourable. Polata I wa Fosi Schmidt. Alo tina ia puliti wa toa fui mono ipune wa te anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono alfa whailele ino lo tangata fata wa. O leo mafuai ono o tu lai le so, e ala I to finga le tulu.
Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tai au tala Faasalalauga tonu au whai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesita seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upu whai o malo. Mangona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wao whapo. Whai u mai se tala, sio to lua whapelpele. Maam, wa ela iloa ma se tafa nau, talu le tatou finga man malo. Pamalo le on sai, pamalo le tatalo, pamalo le famalo si, famalo le tautua famaoni a wal tau veino tatiuti. E le oto e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino ia te otou. O wao le ala fua lava lea tātou te sāwa bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtoro, fitu masina o te reiba ai e talu no mai lolangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea ma le whainga pālota o le whatua o mati. O le whatua o mai whanua e whailo ai mai le ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tato whailo. Pāmuli ma le aise tala, le tātou ainga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima su tasi i tu malo, la le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa, ma tātou sāwavali i lumbo le tua, ma le loto ma walau. Tautua nā ma au tau. A tau o minista lango, o minista ma minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai ele au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tautua nā le atunu. Le au tau sirisila e le whai ngofie, aisea. E le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio ongo le loloto. O whelafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le talia sa moa leo a mai. E whatua tua ina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayo tai. Pamanuia. Tātou ainga. E pa ia o sa moa malanga mai whafo. O le mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today
18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatuatua Iletua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Mataafa Murinu Urelua, Honourable Tupuata Masese Lelo Firfa, Honourable Tuiatua Tupuata Masese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epa Sailele Melilengaoi, and Honourable Fieme Naomi Mataafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that has made by the FAST manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewal sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Brenda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand, Richard,
Thank you, sir. Thank you to Casey, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency ngangay Pambangon Militolo, church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tuulo Lesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Felici, Lave Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Fuimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, to the Apopu Fata Palalima and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as a Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noi lau whionga il teitai o malo. Whaafonga fo ia, pa ia o le sao ninga. Ia e mai se tupu mai o le tunu ua o tātou mafuta. E whaapea fo i, pa ia o le au whainga luenga totofi le tua i teitai uma. E whaafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whaapea fo ia tunu e mamao. Ua o atu matolo tum tu palpala a wale saunoanga le whionga e le li Palemene. O te whaasilisila atuai ua whai winai alo ia le nei sauninga alo ia whaalamalo e peo na o tātou mōli mawina whaatasile atu no ue to e maisi patitele ua mai a le nei sauninga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manui. O te tapa mal whaaloalo le pai o le sauninga i nei o tātou tūtulai a o whio atu lana whionga i lea mo malo le malo na siofo.
ua mai moa ma whaafonga mai lo tātou atunuu ua taualunga le sauninga sa whaia i le maota i tuana i mato mo le whaatauto ina o sui mamalu o le Palemene o Samoa lona se fulu ma le valu. Nā fwoi ua mai moa whaafonga mai tātou atunuu i le saunoanga mātango fie a le afionga i le ali i Palemia ua mai a whaatauto ina o le tātou malo le afionga ia la aulia le mali e toa po la taivao Fosi Schmidt i le nei fo i vaenga o le aso ia ua whaamae atu ai ma le sauninga o le nei aso mai i le maota i tuana i mato. Ia pei lava ona sila fia ua maea ona whaatauto umasui mamalo le Palemene whaapea fo i ma le kapeneta ale malo ia i ona a fionga i minista whaapea fo i masui minista mō matanga luenga taitasi alo tātou malo. O le fionga i le fonga fetalai i o le fionga ia awa paau mulipola alo i tafua mulipola o le sui fo fonga fetalai o le fionga ia afamasanga Leone Mati Masame ia o le fionga i le ali i Palemia. O le fionga la auli le watea po la taivao Fosi Schmidt ia ma o matanga luenga o lo ilalo o lana taitainga o le matanga luenga o le vai fafo ma whaatawa inga, matanga luenga a le Palemia ma le kapeneta, matanga luenga o leo leo. Ia o le matanga luenga o aonga, o le sui Palemia a tafili, o le sui Palemia e lua ia a fionga i sui Palemia, o le a fionga to e lupe a pou mulinuku, ia whaatasiai ma le a fionga mulipola, ana rosa, ale mulioo. O le matanga luenga wa onga i watofia i ai le fionga ai ono Alec Ekeroma i whaatasi ai ma le sui a minista po le minista langolango le fionga i a le atinganga. O le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa o le fionga i a Fata Ryan Schuster ma le minista langolango i a Amitua Nai ma Lolo. Matanga luenga o fesota inga ma whamatalanga teknolosi o le fionga ia angaseata peto ia ma le minista langolango ia le ilua sangato. Ka rene o le matanga luenga o whaatoanga ma vau matua o le fionga ia fui maono tito ia ma le minista langolango ia aiolu potea. O Tony o le matanga luenga o tiute ia watofia ia le fionga ia masina lupe makesi ma le minista langolango ia la Vea Solomona. O le matanga luenga o tupe, ia watofia ia le afionga i le sui Palemia ia mulipola ana rosa. Ia whaatasiaila ma le minista langolango ia asiata tavui tafu sa le vau. O le matanga luenga o le matanga luenga le Ministry of Public Enterprises ia o loo whaapea na ilalo uma o le fionga i le sui Palemia ia mulipola ana rosa. O le tanga luenga o soifua maloloina ia o lalo le taitainga va ao lo fipo ia male minista langolango ia ale vena ale. Tanga luenga o tinam tamaitai a fioanga maanga fisotai o le fionga ia moifa award Julius ia male minista langolango ia Tilafono David Hunter. O le matanga luenga o ngā luenga te tele, ia o lea watofia ia i foi, ia le isi Palemia, sui Palemia, le fionga ia toe lupe po mulinuku, ia ma le minista langolango ia taitu ave. O le matanga luenga o Taalonga, ia watofia ia le fionga ia se wamuli, fasi toma, ia ma le minista langolango ia fiu Bonifacio, ia o le matanga luenga o ele po le Ministry of Lands, tofia ia ile fionga fo isala tu uyoane ia ma le minista langolango ia Tea Peato. Ia o le matanga luenga o Faamasinonga, tanga luenga o Faamasinonga, lea watofia iai ia lea fionga ia Fesolai, tusi upu tuinga mala, ia ma le minista langolango ia Sala Fata Paulo. O matanga luenga o Tupe Maua, ia male ofisa o le suetu sili, lea watofia ia le fionga ia paunga te o matavui, tala le lei paunga ia ile tofinga lea o le minista o Tupe Maua, po le Minister of Revenue, Ministry of Revenue lea tanga luenga o Tupe Maua.
O vui inga sione inga. Ia o le minista langolango lea o le matanga luenga o Palemia ma le kapeneta lona winga o le minista langolango lea e langolango sua i le afionga i le ali i Palemia a tafili o le sao lea. Ia, sao le lava lau tau whamaui. Ia, i tulanga fo ia pe ona ia i le feeling o le au waa. Ia, a le afionga i le ali i Palemia. Ma lona au waa ia i le tātou wā paia. Inga lona sifuru malavalu nei. Nalo, ioi. Ia o matanga luenga umale au fia i lalo le taita inga le afionga i le ali i Palemia. Ia o matanga luenga o le Palemia ma le kapeneta. Matanga luenga o le vā i fafo ma whaataua inga. Matanga luenga o leo leo. O le ofisa o le lo iasili. O le komisi o le toi fuataina o tūla fono. O le komisina, o le ofisa o le komisina o sulfa inga. Ia whaatasiai ma le ofisa o le komisi o ngā luenga le mālo le pisasi. Ia o matanga luenga umana ma whaalapo tonga le mālo o lo ilalo le taita inga le afionga i le ali i Palemia o lo tātou mālo. Ia tafili ia ua mae au se sauninga umi le ua tātou waulia le awa uli o le nei aso. Le aso se fulu ono le nei o le māsina o se tema lua afe lua se fulu lima ua whaamawina le tala whaasolo pito o lo tātou atunuu ia o le aso le nei na whaia ai le sauninga i whaatautoa ai ia sui mamalu o le Palemene lona se fulu valu o Samoa ia whaapea fo ima le Palemia fou ia malana ka peneta lea na whaatautoa ina umai lea so i le maota i tuana i mato ia mai manatu la ia o la ua whaapea fo i ona tūtū lai ia le mamalu o le atunuu mamalo whaalalongia ia aia fio atu la na fionga i le au mamalu ma le masiofo ia e anga i atu i o la fio anga ia la fo ualo le tau mawhatanga wa uma o na tāpena ina i le aso ia ai o te manatu tafili ia o le tau walunga fo i le nā o le tau tua a le ala ata le TV iwa ma le si ufofonga o Samoa le 2AP i ona vaenga ese sa awina atu ai le tau tua a ala o feso ta inga ia ai avatu ai lava maasu atu vai malui puenga i outou finangalo o le a fo i se ngangana ua sala o le a fo i se upu ua le tau tamali i lau whaafonga mai malu ave i fale i outou finangalo ai o le tau mawhai vai lava anai au ona ia awa le tau tuaina o lau whaafonga anga Samoa i le mea e ngata ai lo mātou mawhai ai taritonu ia o le atua o manuia ia na te wha manuia i lo tātou watunu o malau tāpua inga ma lo whaafitai tāpua i Samoa i so o se vaenga ma so o se tafa o le kelope i le ngata i Samoa nei whaapea le lanolangi whafo lo tāpua i mai ia a o whaataunu uina le wha moe moe i lea so ta Filipepe whaafitai foi ia le tautua i lo tātou watunu o mai lava i le tai au na leila se ia o mai le nei taimi o le awa uli ia ai tātou wheloa i pea Samoa manu te leina le nei aso i whaiva matiute ma lava singa ese whea ngai ma le tātou watunu.